ពកលហសោមមស្ការណាបានគុំជំបីនៃប្រត្រៃរតដែលជារតនាដរដងដំសើពងពោះលើសលោកចន្ទរតនាតយសៈវន្តេមិសូមមស្ការថ្វាយបង្គំកណាគុណចាស់សង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដោយភពទេយនុគ្រោះបានក្នុងថ្ងៃនេះជំនួសនៅគូបងបានជាប់កិច្ចការងារជាបារោគផ្សេងផ្សេងភ្នែកឯជាដើមហើយក៏ឆាប់តែឆាប់ sắp đón mà ông phụ mùi dân ngày nay trăm mà ông trăm thầm ra ai xanh tình đi với lê rệt trầy ngày tịch này mùi tiệt và nè nàng nè miền trăm nu mùi pro nhằm bát mùa rồng nạ nơi xìm rệt miền bà nhà hà mùi dùm nuôn trong xã xu nó kru nào nè xong nó kru chui bình dồn hôm bì tô xã đài chế hết nây bà nà đi bát ở khi bát bán đăng phong pro tô xã khá trăm khăn nông chật khá rô hốt đào tư biệt biên chế bát là tiết hốt đòi thân nạ xâm lạp. Ta tô xạ thân nạ xâm lạp vì miền lệ gần nạ rốt kết rư miền cầm lăng khăn lăng. Giang nà hơi việc cả luật lươn rồi ha đôi gần nạ chất đai rư giang nà xong nụ kru chui và đòi bài khla khla xâm lạp bầm bắt nơi ca kết đai chìa ạ có sao chẳng lai để nôm ơi chất sài mòn nè tô xạ năng về miền bạch chạy cứ ca mà tần hà ca mà chăn tệ con nè chia openisia bạch chạy sẽ cái đây tục tham pleasure chất về đây khnông phụ tô xạ mule chất tầng ở năng chẳng sầm lạp luồn anh sầm lạp nẹt ở tây nơi nòng tô xạ mù lì chật nướng về mau pi tan là há chia ti ở sải đầm miên cầm lăng để hai thà open đi sửa bạch chay nè năng anh chẳng bàn che thề đầm lực bằng phồn con chay năng cầm cả tục phơi chật hay cất đầm bay phơi áp được khiết vì pro dân sập tới tiếng để cầm bông tục sao ấy chẳng cái dân để ai thả tệ tuông những nẹt đất tây rương phệ dê và mây con pro sấy rưỡi còn nẹt đất tây nhiệt mật ấy đang giằng na giằng ná tân ta rương nít với chỉ rương nè mà ai thì để dân sập tới tiếng sẽ cái đây tục sao lo hả lai pay prui khai ấy đang rưỡi còn khăn crowd tôi mình nói thân năng thân nạ on chết rứ có bạc tực chết ấy nâng cứ vì mình trời chết thì tới tam cầm nịch nâng ná dừng đập và thua tới chùi dừng kịch thà sẽ đầy sọc nơi miền tràn tiệt na, tiếng đại chia sẻ đây sọc thôm từ lùm từ lấy tiệt phong,
นั่งไงได้ในรวงจำยังยังยังเตยอะไรทัวปียางเมเมคือสเตะนั่งตูเตยนะนั่งไงจะมวยเนี่ยนั่งกุศลทัวนั่งไอ้นั่งมวยเทียบสิกได้อัดทนเดี๋ยวก็น่ะเตยอะไรกุนทัวได้อาเฟอเอาเปเวเลียได้ยังลมบะจัดตกสาวกนั้นเดี๋ยวนั่งกันลองพอตเตอร์คือบานได้ท่ายังอาชลองกัดในสิ่งใดตกสาวกอุปสรรคในชีวิตนั้นมาบานคือมันดูรล่มมันปราเชยขนองกาชลองกัดวิบัติในชีวิตนั้นยังอาชลองพอตมาบานวิจิจกเชยในชีวิตจะบ่ยังดาวอย่างไรกาได้มีนสมาดได้ให้นังสิกได้อดทนนั่งให้สมาดได้อังทัวคือสตเตนั่งคือเกี่ยวกาได้เตะตวงเตนั่งกาได้ยังบานสายกบสับรอคือไหนให้ยังบานสักษาในประทัวได้ช่วยเอายังระลึกดังเอาไว้เชื่อไว้ตะทำสิกระไดปิดนั่งอ่ะกาได้ระลึกดังไว้ไว้ตะทำสิกระไดปิดนั่งอ่ะเนี่ยได้ปิดเมียนสลับไปเอาจะยังระลึกดังสิกระไดปิดนั่งคือชั่วทัศมาได้ไอ้ธรรมดาสิกระไดปิดจังอ้อคือมันบานสำหรับเอายังวงเวงจอบจุ่มเปะหรือก็วงเวงประตูต่อมัวมาได้กับหายกาตกกำนังจะนายยัยรูปเมาคือท่าสิกระได้ปิดนั่งคือมันเหม็นสำหรับเอาอักขศรกาลางเตะอักขศรเวกาลางโดยสาแต่วงเวงมันดังสิกระได้ปิดแต่เป็นดังเตะเวกาจะมวยโมหะเดี๋ยวช่างบานท่าคู่เอ่ยยังปรังปรายดำไปศึกษากำหนดดังตือขนมสิกระไดปิดก็น่ะสิกระไดปิดนั้นโดยในขังยังยังจำเอ่ยแต่ยังดังกาณาดังเอ่ยยังออกกาวงเวงออกบาปอกุศลออกตันหาวปาเตียนสิกระไดปิดนั้นยังบานท่ายังบานจูบนั่งพุทธศาสนายังศึกษาตัวคือพุทธศาสนานั่งบังเรียนยังกำหนดดังในกาปิดนะไอ้กาปิดนั่งเมียนสับไอ้กาปิดในขนมไฮพอลกาปิดในขนมสเปียเวทัวซองคาร์ทัวไว้ไว้ได้เมียนปัจจัยกาลางนั่งนั่งคือที่กาปิดนะคือเวปิดตามปัจจัยนั่งไงเอาไว้ได้เตรียมการเมียนการเอาไว้ได้เตรียมเมียนรวมเมียนเดินนั่งไงยังเรียนจะมุ่ยคะแนนการปิดนั่งยังเลียกัดในการประตูต่อไอ้ตะบานต่างอ้อนั่งไงเดินก็น่ะนั่งไงน่ะถูกนะยังนี่ยัยไอ้ใครๆมาถ้าเรียนเรียนกับไอ้ใส่ต่อยังเธอนั่งกัดกัดมันท้อยะนั่งไอ้เมนท่านั่งต่อคลาไอ้ไอ้ช่างเชกาละอ้อตังนุเตเป็นท่าท่ามนุษย์บางยังกระนั้นทำมันซื่อจังเตยเวนเอไอไอจังเตยอันใดบัดท่าดอกที่ผมพอดเตยคือมันโตนั่งเองจังนะมันประตูโตจะมุ่ยคะแนนนั่งไว้ไว้ได้ได้การได้เมียนนั่งไว้ได้ได้การรวมเมียนการเอาไว้ได้เมียนรวมเมียนจังเปียนนั่งนะยังทลับลืมดังธรรมานดองในชราดองลือเรื่อยเรื่อยตัดเตี้ยเต๋อปีพอเจ้าการุมลึกปีกาปิดเต๋อ
นึ่งเองรอไปเลยยังทนังทนาอ่ะอันจัดต่อจัดไอ้ต้องเอานั่งสัตย์การจะมวยโมหะเถิดมันเราให้ไปอัดเตรนังกาเปิดเถิดแต่โมหะเววงเวงเนี่ยวงเวงจะมวยนังกาเปิดอ่ะเวอัดเตรจะมวยนังกาเปิดเถิดจะมวยนังกาเปิดสัมมาเตสัจจะก็ได้เอาแต่เมียนสเตะระลึกดังคือสเตะนั่งเวมได้นำอักษรไอ้มาการจะมวยอักษรไปการจะจะมวยการอัดเมียนสเตะได้เวียนในขนมอักษรเลยเจ็ดตัวบาทนั่นตัวตีในขนมโลภะโทสะโมหะมูลิเจ็ดนั่นเป็นสเตะเมียนโมหะเจตสักจังอ้ออันนั้นบานเวียนอักษรโลภะโทสะกำนันจะนายไอ้นั่งตกภัยไอ้สอบครบนั่งอย่างก็น่ะนั่งเองยังคือยังสนับเรือเรือช่วยรุมหลักหลักไอ้ดังท่าไว้ไว้ต้องออกน้องโลกนั่งมันเหม็นสำรับไอ้ยังชอบจิ้มเปี๊ยลุ่มบ้าลุ่มบันเตยวายฟอลเตยห่วงหายเตยให้ก็มันสำรับไอ้ยังประตูต่อการตกไอ้เตยได้น้องชีวิตยังคือมันจำบัดเมียนโดยท่าไว้จะที่สลันจะที่ปิงชัดกับปูดวงชัดไอ้เติบยังอาโรนเอจะสอบคืออัดอัดเถอะอัดจำบัดเมียนเลยครั้นแต่ท่ามันมันสอบมันประตูมันโตจะมวยนั่งไว้ไว้ได้ละไว้ไว้นั่งกาปิดนั่งคือแต่กาหน้าประกอดล้างดาวปัญญาคือวิอัดสมรับไอ้ยังประตูโตเถอะហើយអាការដែលមិនបន្ទុះតោះនេះឯងគឺជាសេចក្តីសុខមនុស្សយើងវាច្រើនតែរួសេចក្តីសុខទៅតាមការជាប់ជំពាក់កាមាហេចត្រាមិធុរាមโนរមាវិរូបរូបេណមធេនចត្តังអាទិនវង្កាមេសុតិស្វាអេកោចរេខកវិសានកបោនោះទីប្រមាណមកទេហ្នឹងឯងในขนมปเทระเคียท้าก็มีเห็นแต่นั่นไงถ้าจะมีเข้าไอ้ติ่งตัวคละเข้าเนี้ยนะเหม็นปเทระท้าเข้าเนี่ยไอ้ติ่งตัวเป็นแต่ในขนมขะเกียวิซานะโสดนั่งระเมอ tới ก็จำ tới โดยซาท่าทลับฉลองกัดปเทระเคียท้ามาวนั่นไงแต่นก็น่ะกามาเหตุจตระเมตุเรียมโนระเมียนั่นคือกามาเหตุนะเหตุนั่นเรียปิดประกอบนะกามต่างหลายกามานั่นจตระนั่นเรียวิจัดก็น่ะเมตุเรียนั่นพระเอมก็น่ะพระเอมអាមឆ្ងាញ់ដូចទឹកខ្មុំអញ្ចឹងទៅមโนរមេជាទីរីករាយនៃចិត្តហ្នឹងឯងវិរូបរូបេណមធេណចិត្តังមធេណវាគ្របសង្កត់វាញោមញីចិត្តទៅដោយវិរូបរូបេណហ្នឹងទភាពនៃរូបផ្លែកផ្លែកផ្សេងផ្សេងហ្នឹងឯងអាហ្នឹងគឺมันเมนประเดรชีสิไทยบอดก็น่ะสิไทยบอดเมียนตรับสมบัติชราหน้าในนกัวไปเรียนใส่เด่นน่ะเมียนประสาทใบไอ้นั่นระเบียบโดยเชียประเดยุสกอลบอดได้นั้นประยุสสมัยปุตตกาบานมาเชียสาวะทมมาอังขนองอสัยเตมหาสาวะก็นะไปอยู่อยู่สกลบทนั้นตีนี้บกปัวนะตีนี้จะโบกจะบาลนะก็นะมาดาวเปรยใส่ปัตตนะเมกเตยวันนั้นบานต่ออังตราธาเนี่ยอยู่เนี่ยโจมาตีนี้มันบกปัวเตตีนี้มันจะโบกจะบาลเตเรื่องบัววกวกบัวจะบกจะบอลนองโลกนั่งเมาปีเจ็ดเต้นนั่งไงเจ็ดนั่งเวียนเพียบมันสงบนั่งเห็นไรสมีนั่งเวียนสางเรื่อง
ឲ្យ vô vấp chia bột chia bò từ đòi chặt luôn anh thế hay sạt lột chứ ngọt đắng man đã vậy vậy nó bị chẳng mềm còn là riêng chia lòm nó về chẳng á chứ man đã vậy vậy nó bị mềm mềm rồi hốt tăng pi đôi chi ắt tạ sanh nha ấy ấy chẳng có ao dân sầm qua tham miền khluôn dân khluôn nè đất tây ca mà sanh nha ao dân sầm qua thà vây vây nó cu ao trời ca bạch na cu ao trời o ấy ấy chẳng tới sập hệ sanh nha nâng sầm qua thà vây vây nâng sạt là o tới cu ao trời o cu ao trời ca bạch na cu ao chẳng bàn tới bờ bờ đệ hệ sanh nha có sầm qua thà cu ao sọp cu ao năng thọ tới nâng ngày đôi mùi phao lược vô bảy hà nâng màu nâng bạn chia bảy nhà hà tu tư chẳng mình men sầm rạp tề mùi phao mình nè nâng tề chẳng cứ cái lai sĩ triệt nâng về miền tu tư bồ mê hay lộp hệ tổ xạ mô hạ nâng chẳng còn nè ấy tam bất ắt miền sao ắt miền này chẳng bậc cơ đại sầm rạp ở dương sầm lăng sầm rạp ở dương sọp nâng á ắt miền này cái lai sĩ miền nông chặt dương về sang máu chẳng ấy dương mình chà chia nữa cái nông chặt luôn ai nâng về như làm tham ăn ở miền miền tụt từ rùa men chẳng đó đôi từ rùa ngay và đại côn thà tức là ho là hà chẳng đó nè nè ngày mà để tức nâng miền men chẳng đó nè ngày tức về ắt miền này nè nè ngày và nâng ngay và đại côn dương về đằng dương về đằng và nâng đắng để sao dương vua ta tam nâng đá rương sản nhà đấy đôi khi này đấy, tại cả na dân ở rum, bản nhà đào cầm rạch tới, cứ bàn che đằng này, cái này nó về miền là bản năng, về mình che, che từ sạt từ sạt từ ấy từ về đôi chị dân ở rum bản nhà về che từ sạt làng đào cầm rạch cứ thà thời thì lại sự chia từng ao nâng thấy có cầm nọt đằng đòi bạ đi nhà châu từ đó và hà nã bạ đi nhà tới nâng ảnh ra nữa thà đại dương mình ban à thì vượt cả che đằng nâng chẳng cứ kỳ lấy về khuộc sừng cọt về thôi ở vùng quê tới nâng ảnh chẳng phụt bò sạt dương nâng miền ở cả thật xa và thua nâng bàn chia bạch cháy và thua nâng cứ bạc là tàu hồ xạ nâng chia ăn và cọp hàng cây nâng chia ốp và ní sử dập bạch cháy một nơi tới dân bàn cả bạc đi bạc nâng thòm miền và thòm mạp bạc đi bạc nâng có chia bạch cháy hàng nông nông luôn dân nâng một nơi tới nâng ảnh hay ốp và ní sử dập bạch cháy để miền trong ca xóm thần đàn màu nâng mà phnai kia tầy nâng cư về tiện tuồng chân nâng ảnh đầy nhàng phò ai ca là đôi chìa ca chạc lúc sạch chạc thua ấy ấy nâng tiện tuồng nâng và chạy bày phnai nâng thông thông nâng đầy chìa xa và cả bút nâng về trời bạc ra tao khô xạ Presiam poo, but put prefix a put, admin a paratau co sat nung tay. Patau co sat nung ka pacasm dying such chat hoa, nung ang. The sava cat put, give me and paratau co sat nung. Hang nung yoni sound that chicara, presima sam put prefix a put, had a presiam poo nung, a sri yoni sound that chicara. Đời ông ai chẳng tới nông ca bị chà ra ná và đại chạy xe mục bạc để thù tôi chỉ bu chỉ mùi nâng prê phải chơi cửa phút nâng cả đời đôi chỉ chỉ thay bọt đại chỉ phải chơi cửa phô thì sát nè con nè
nó dân hai chân bàn đó nó bạch chê cả vô thì sạp đó rồi chọc chừng bẹ nâng ca trả đăng chế bệnh bạch chê cả vô nâng ảnh bà rong vô thì sạp nâng cứ bà ông chọc chừng bẹ nâng ca trả đăng chế bệnh sạm mà sạm vô chẳng tệ thì thầy bọt ní miệt đa bị đa rồi lành ấy ắt chẳng ai mà bu nâng anh chẳng phần thế miệt đa bị đa để dạy sờ lành côn nó sờ lành đó là tham mình bật na ơi côn lùm bạ chết tí rồi chứ hơi anh ấy là sầm nang trăng để thả côn nó tại mình ban bu từ lùm bạ chết này vậy nè nâng anh hay cho bờ về ban tây bộ rất học tọt cầm chuông ấy và bà chết nó về mình dạp á dân á nâng anh mệt đà bị đá về tây không rương bần đào á nâng á cầm ao côn của bà chết chết tây bần đào ấy tới từ không phơi mình là o tới à ba giờ một tới nâng anh sợi ra là bay chill sạch tới chỉ là ba giờ một á, là ngày chơi nó là ba giờ một, tầm khăn nó chỉ là thiên này đây vì nè, này chia cà rê về, của trời tại USA tam cà rê về nằng, là ngày sẽ đây tầm đăng côn kê ấy nằng, ắt chơi lên sợi ắt chơi phật ra ấy ai mến vấn đề chơi mà mục nó có cái đặt con đây là ngày còn mà thơ mực mực trôi trôi ấy là ngày chơi về ăn miên tật chết vì pro mà nuôi miên tật chết u sa khơi ừ mày thơ ấy nó bập bập ố anh bài thơ tục nhom ố rồi vẫn đang sờ lan đột để lạnh câu nó xà năng ấy đào từ thơ ấy là môn để câu nâng chuối thơ bán bên ắt chuối lại này mà chơi ấy từ mấy sập ngày ấy chẳng tới rồi thơ ấy chẳng là nâng tỏ chặt rồi chẳng năng ấy à nâng cái này chẳng lơ thì riêng để tha riêng chill để nồng gia đình về nâng cứ ắt chỉ là bàn thế hay đào mọc búa rất là mình trời khi là nâng tựa tiết tô tiện tuôn thân nâng đầy chi diêm mòm tòm na đầm bay ta chỉ có buồn rồi á có buồn rồi nâng cứ à có sao vị thật cả nâng tựa này trời vì rì dịa sang bà rạ nâng chỉ diêm nồng sam mật thạ vipassana nâng mòn tòm na cầm ở miền ạ của sao vi tất cả còn là nâng ngày ai tập chỉ diêm nơi nồng ca chấm ra ơn của sao là thua có đôi chia lẻ bóng bám ạ của sao nâng chỉ diêm sắc xa riêng sốt chỉ diêm phụ bậc tử chấm muối khné nâng sma rồi đầy nâng đầy chi diêm nè chỉ côn là thua nè môn là bốn thầm lên là môn để lấy riêng là thế chứ còn nè nâng ngay bắt nâng cho nè hay đầy prang prang chi diêm hay trời chà tiết á chlạt chi diêm đôi cô đôi cặp bấy à nó là nô giới về men đào tây đôi cô đôi cặp bấy ấy pê chứ về cần là thả ní về triệp á chẳng tới về miền tây cầm lang cai nâng hoạt nuôi ấy chẳng tới về ai tha chìm ran ấy tây bàn đậm nô đó là chlạt nâng ấy trời ập rùm pu chlạt dựng usa bị chà na hai phần đập thua bỏ phụ bút ở ăn
nâng ấy chlạt tới trong rương ấy vì mình ai chlạt ấy sắp crop ấy chẳng tới bơ tha lụm ba na đặng khluôn tha lụm ba nơi trong cơ vi nâng ấy mình chlạt chlia ấy trong ca chinh chém chivit ấy tới tê nâng nơi trong phụ phnu là hốt tới nó con cha cơ na ắt ấy tê phụ dương mình chăm bạch tới chlạt ấy crop mục tê rồi giờ riêng cái riêng về ấy mình chăm bạch tới chlạt nong mục là bò rô từ tu tiền ấy ấy trong ao nâng ao tại ban chlạt nơi nong của phu miền sơn lập bạ rồi bò nẹp bu hay chỉ mong cô đọt đầm chẳng thể mình nghe chứ nó chỉ vật nên mình trẻ chẳng bu ở ban rồi chẳng tới thơ chưa cái riêng về cả ban nâng ảnh men tha cà rìa vía nó chơi thơ ban nghe vậy rồi tiền nè tha bu hay lùm bà nè tục bạp về chén tụ đẹp phì đẹp mèn thơ chưa cà rìa vía nó có giảm để nâng ảnh bắt to tè chlạt chlia miên sai là pạ rồi bỏ cà rìa vía nâng tờ tiệt nâng ảnh hay chơi tài kinh lê rụp cuồng tới cà mà chăm tiệt tới tới khăn khăn tam tới khăn tới nấng rụp cuồng tới hạt ban đây nè nâng ảnh tới tam cái lấy nấng rụp cuồng tiệt mạch bàn cái mùi nè nâng cầm cua sa phe dìa pha mây cồn chay ấy ấy chẳng ở nấng mến chơi để tới tam cái lấy bàn đấy tới ọt thuần á nâng ảnh để mình ở thuần lắm vì nè vì này đôi chia khăn cào đập tiệt đập sụp bài như ấy chẳng thể là ngày rư có tha về và ha ấy chẳng thể có trừ chọp tổ về ấy chẳng thể cái đấy mình chết thì nghe ấy thế nông cả cục rộm tiệt nông kinh lệ về phơ ơi vua vực từ sập cục từng ở nâng bản thái và ông tra chấm bùa phê vô tha tì ní mình vật vô thế tì ní mình chỉ bột chỉ bò thế nắng cứ thầm đại anh tráp tha cà na bờ của bật bật mà chạm dẹt thua ập rum chặt tới cứ vì lục nắng về ngọp rum ngọp tới cà na bờ chặt nắng về ngọp á được nắng anh cứ dân khơi từ đây o cha rồi bò lục nắng để dân từ ruột thì na có bán này, từ ruột thì na có ăn bán này, phần tai đào từ ao rung chết ở ngóc sập tè, lục nâng miền sập hiệp ngóc mình ao dân lủng ba tới nơi non rương xoay như ruột mình ao dân lủng ba tới non rương và tu to thấy có ăn ao dân miền cà phê khai nâng rương ấy rương ấy rương ấy à, rương chè đẹp chè thị rương mua rồi nã rương ca phục bật rồi bỏ nẹt đợt tây ấy ấy xên xên để tham mà đá dân cất tha chở bột chở bò na ấy ấy từng ao nắng về tới chỉ ngọp rồi ngọp tới đời xa chết dân ngọp nắng rồi tiền hơn nè nè ngày về ăn miên riêng ấy nơi lơ khẳng khai nâng hơi chỗ mà đó chỉ vật và dân ai vua vật tự tam nâng thế chẳng nè cả na bờ dân bàn ọp rum chặt về đôi chia tha nâng ngày bực mình có nực rồi lực rồi lại nâng ấy để vượt tổ ong thương sầm đai và rộp chìm pua thị đà là bỏ vào ong nắng nó ngày thị đà nắng từ sẽ thầy thị đà phê gì là bỏ cốc cả đạ mật nắng tận tay để thả thị đà bỏ vào ong nắng chia đây giờ sao bị ca cho nó ngày hay có ban hai chấm pua phục vụt ong nắng thả phê bày đà chẳng phong đá nâng ảnh đề cọc cả đạ mật nâng
bàn chu bỏ ăn hay có mình toàn bàn triệt đằng côn bỏ ăn có lực là nơi sạt tra đầm bay bà hà bỏ ăn nắng hay bỏ ăn có tra ơi nơi kèn nâng tới hay bàn xịt thầy chị đà nâng tới có sợi phật mật phật có tha cầm cầm phơ ấy bày đa bỏ nhầm là ngày cứ bỏ put ở bày đá nó cứ bày đa vị vọt đã mình bày đa bậc ca này nội thế bày đa vị vọt đã cứ bày đá để non từ căn phải để này pèn là ngày hay chia sao ta pan ở bậc cua nâng tăng thì ca để bỏ ông thường đại diện châu từ trong đây chỉ cứ tập bông sầm đầy và thua nó lập thể bòn mà chuẩn tập ba bàn tập rạch mẹ pha nâng tập mê nhận cha pro sợi cho nà nâng anh cho nà bàn tay đời xa ụp bạn đi say thọp chìa thế giới xa mây nâng khía nâng lọp bàn ruộng khía bồi chia tiếng cọng khua xa chia tia xạ bầm rau về chạy đấy nâng ảnh xa mạng xa mò nâng ảnh bầm rau đôi tha thay ra xa bọc xa mát ấy xa bọc rụp tầng o nâng thì bài chật nâng miền trập sầm bát ấy mình chia tràn ấy đôi chia sẻ thay tây tây với vấn đề ban cho thân ạ chia nẹ bầm ra phải chạy đây nó cứ đời xa prom priêng mình chìm buốt để trập sầm bát để tiếng chỉ vết cầm cua xa ấy ấy tầng ngõ nó cứ ta bồi chia phai phải chạy đây chẳng bạn ta đòi hai tề tha nơi chia và thọ chuẩn nắng và mây nắng chỉ giọt pi tê và lột máu của cà ớt chia cồn preen thầy bạn ta phê gì là o chỉ giọt pi tê và lột máu cà ớt trong đây chỉ cứ ban sầm ra sao ta bắt được pha tăng pi của ma ray nâng màu rồi bình vị tới có ban tam cốc cả đại mật nâng màu nơi bầm ra bài tất ấy riệp châm ốp cò pra ấy sắp khớp tầng o nâng ngày sắp bê vút ấy ấy tầng o nâng cho hốt đào tây vì khẩu tầng lai nâng nơi nực thà chỉ sao ta bắn ở bậc cua nơi phơ pa na để bát nâng ngày sáng sáy á nâng ngày vì phơ sắp hiệp đè tầm nục mà rong xoa mây đè bậc bật tư chia bền nâng đồng ca bằng lạp sạp ấy vô sạch lụa chăm chỉ vật ấy ấy nó về nơi rùm rùa chỉ mùi khnê chẳng về đôi rùm chẳng tâm tái vào ông truồng sầm đành ba năm hệ chế về nào nè sạ hạ rai dạ ba nè na vị sáng nè bền nâng vị sầm ăn về tế nạp hệ ba băng à cọc bạch tàu nâng cứ bà đầy mình miền tầm bà ư thế cầm tham bư ấy nâng chẳng tới bư nâng về ạch chuột triệp chỗ từ nồng rụp cài nâng tê đời xá tha về ạch miền tầm bà ư nâng dàng ná cứ vợ ông bình chịa nạp thệ bà băng à cọc bà tàu nè bạp nâng rùm mê mình miền đò nế mình thơ bạp nâng ảnh nâng cư chìa chùm nọc mùi đại dân dù thùm tà lùm tà lê tà đôi chìa chùm mùi nâng à rộm nông lột ấy ấy tầng ọt nâng vì rồi biếp đôi chìa tha chìa chùm này to và đòi xá dân miền rột dân miền rột ấy rột làm rư cỏ rô xây nâng về trời tòm chùm này to nâng ảnh chẳng chẳng là vậy vậy nâng về chia chùm này to nâng đời xa dân miền rô dàng nam ấy
tệ tôn đang sầm nu mùi pro nắng có chẳng đai nó nâng ảnh dân cầm che tệ cực tới nòng rương to rương to đại nam ở cà tô xạ nâng tam bết đại ở vậy vậy nâng về chỉ tì to là bao dân nâng cứ mau bị dân miền rộp nè rộp đòi tô xạ chở rệt rứ có đòi nãy đây chỉ đây crowd cà là nâng nâng ảnh đòi chẳng tới dân che tệ phơi tục nòng chặt tới thà nẹt đất tây nâng to giờ ní to giờ núp còn nè nâng cứ dân mình ai nâng đọt sài bánh hà nâng bàn tê còn nào vì pro à vậy đại chỉ mê to nâng về nơi non chặt rồi bao giờ nghe thế còn nào nâng còn nào nâng ảnh ở đây đấy cái thời ấy còn khai thế sao sao ở đây thế nâng ảnh นั่นน่ะได้เด้นั่นน่ะนั่นไงโดยฉะนั้นคืออ่าក្នុងការដែលយើងបណ្ដាញ្ញាមេតោះចាញ់អំពីចិត្តសន្តានរបស់យើងនឹងចឹងទៅវាអត់មានស្អីទេចឹងគាត់ណារឿងខាងក្រៅហ្នឹងយើងអប់រំចិត្តដាក់ចិត្ត ឲ្យ ស្រួល ស្រួល ទៅ អប់រំ ចិត្ត យើង នឹង ដាក់ ចិត្ត ដោយ ការ ឲ្យ អភ័យ ទៅ ណា ការ ឲ្យ អភ័យ ហ្នឹង របៀប ដូច ជា បោករណី ចឹង ហ្នឹង ឯង យើង និយាយ ស្រះ បោករណី ប៉ុន្តែ ពាក្យ ថា បោករណី ហ្នឹង ត្រែ មក ថា ស្រះ ឈូក ហ្នឹង ឯង បោករៈ bao cả rạ nó về chụp đó là từ bao cả rạ nấy là nó dây đó sạch chụp là ngày dần dây sạch bao cả rạ nấy chân ta tiệt thề là ngày ở sạch đạp bàn dân bị thọp sạch đạp dân bồn chân hay mê ta chặt nó đôi chia cà chụp để đọc là ứng chân đọc nông sạch là ngày ở dân vật hạt aoi apê đó nè đó tế à nó về hàm khoát tổ xã rồi chẳng tới mê tá miên ổ ca chim ra lan tự bàn nâng ảnh nông chỉ vật dân ruột nữ từ ập rum mê tá bàn rươi rươi chân về ăn miên rương ấy aoi mua mai aoi khăn cào ấy có dân ập rum chẳng tới đầm bay rẽ xa chặt rồi bao giờ nâng đào từ miền rừng ấy để thầm ở đá cù ở thằng thằng lại chẳng cả láng dân miền mệt ta chặt nâng à để dân thọp vật hạt thọp ọp rộm màu chẳng tới người ta chỉ tức tới bình luật phơi nâng chẳng tới nâng à để về nơi chè tịch tu ấy chẳng nó về toàn thông đồng ấy chẳng mê ta dân mua muốn ai bình luật bàn chẳng tề chẳng thì tập bôn chẳng nâng ảnh ứng từ bậc hạt ập rum mê ta chặt nâng ứng ta là dân riêng chẳng riêng đầm bay cảm giác nơi mê ta đi mệt mê ta đi mệt nâng cứ trường sầm quá nằm ở dân miền mê ta à kêu sầm qua để nằm ở dân miền mê ta nó cứ về nơi trăng để cứ dân ập rum cà dừa là ngày to là dân dừa tới bán về tới chỉ miền mê ta thì mệt dân dừa thà sập sập từng ót bát na xịt đây sọc á bát na xịt đây sọc đối luôn dân đài về miền là luôn dân chỉ Obama nó ngày áp ta năng Obama cắt thua nâng còn là ngày miền khuôn anh chị Obama trời ca sẽ đầy sọc trời ca và xa còn ba ấy nâng nâng chẳng tới ban miền khuôn anh chị Obama tới về miền mê ta thì mệt cương sầm quá để nằm ở miền mê ta nâng ngày khăn ông nẹ đợt tây nâng ai bờ ban ập rôm chùm ra sẽ tập than vipassana phóng chia chùm nuôi đòi mê ta nâng chả nâ
vì pro vì pasana vừa dân vô đăng thanh nè rồi tới cứ chặt chia được sập rụp nó về ở miền áp ta ấy thế nè tây nó mới xong là mất tới tam ra sai rồi bọc khăn mặc sai nâng ấy khuôn dân nó có về ở miền áp ta khuôn dân về chặt chia được sập rụp nâng ban đăng chặt chia được sập rụp nâng smile khnề tới cứ nè rồi tây hay nâng dân nó về smile khnề smile trăng để ở miền áp ta nó nghe chưa năng à năng cứ chui á chui chấm rong chấm ran mê ta chặt năng nè vì pro ham khoát nơi tết thệ miền nè có đối chi ham khoát nơi tô xạ đại chi sật trư rồi bỏ mê ta chẳng à có sao sen sen tết thệ miền nè ấy ấy nó sật trư bỏ mê ta chẳng năng à về thơ ai mê ta cao đạt ban đời ca bậc căn tịch thệ tầm lang miền nè tới về từ chỉ tô xạ nghề nghề từ nâng ảnh ấy đào từ từ tập tham đi pa sơn á bàn phơ ở dân chệ cho ba tha về ở miền áp ta tu khluôn ấy dân đôi tha cất từ bị khluôn dân nè đợt tây nâng đôi thà lồng ba lồng bân vì nè vì nay ấy sập ấy có sập tới ở trời dơ rùa về miền dơ người na ban rùa tại chặt chẽ được sập và rụp đôi chân nè được tây đại năng nè được tây cái đó là dơ san mặt nè được tây vân ta về miền pan dịch ham nắng tại phần nắng về miền nè tây na dơ có ở miền khi luôn dơ ngày nã miền là pan dịch ham đôi chân kia năng đôi chân ấy về ở miền dòng khăn ấy thà ơi tại dân ruột cái sập và sập tới về việc liệt cắt ảnh nâng á là ngày nhà tịch thệ miền nè nâng á là chẳng ảnh nâng anh để từ hàm khoát được tô xạ nâng vừa tô xạ việc ca nghề nghề việc ca ban đời xa tịch thệ miền nè nâng là chẳng từ ruột sừng cọt mệt tà nâng mình ai ơi đọc đà từ bàn thì về đôi chia còn chờ tôi để tập để đầm chẳng mai pri ấy nâng về khruộp lỡ na nâng ngày thơ ai còn chờ nâng sập từ bàn để chẳng từ cặp cà mai nâng còn pri nâng phở bong ấy cà pê ấy rượu bùa rom đào từ chờ nâng thông tới bàn về thơ ấy mai ấy pri nâng về ngọc ở từ vịnh nàng ngày mẹ ta chết nó để nơi tôi nó rơi bị giặt bị dài rồi thai rồi xa nâng bột bò sạp dân ở rung bà nhá mà đo cầm rách để cầm nọt bàn dân khu rục nha nó cứ chết chết được sạp rụp nâng về ở miền bạc cam luôn dân nâng trời tại phải sao trời tại còn ba ấy mau đi về ăn khơi miên khruôn dân nè phải sao nè còn ba ấy nâng nè bàn ấy ao cái sập tới ao dân bàn về ăn miên dân nè bàn nó về tại khăn tại đại nâng nâng ngày ấy hai ấy bàn chỉ tại ao cái sập ấy hay kê nó có tại khăn nâng ngày đôi chút đấy về khơi khăn nâng sao cái này dân á chẳng nâng cứ ca ở rung bàn nhà đa sự mạ sự nà nhiệt nâng chẳng thể chẳng về ắt miền chạm bạch to là dân ban ở kề ắt ấy từ kề bán có cứ chặt chẽ từ sắc rụp nặng để tha kề nặng về miền khâu ấy thì dân bán là dân bán có thể chặt chẽ từ sắc rụp nặng anh nặng từ để phật bảo sát dân thọp đạp thọp lư hay tài anh tè ngò chẳng tài rứ có tha đôi thà về lùm ba nâng dùl đăng dạ thà kê ban đôi chì dân ban ấy chẳng về lùm ba ba dùl nâng cứ tiệ tuông nâng vipassana dân và dân vi chê tê dùl trầm trâu tư nơi khăn bò rồi mát sọp cổ rụp lời ọt chìm ra anh bà nhà nông thơ mạch nâng phục rất tự ban tới chẳng ố về mà ai chê chẳng về mà ai cũng nứt dân tham đa tới về từ đôi chia ca ọp rum chìm ra anh bà nhà ấy chẳng thèm nuôi chớn về mà ai đôi khnề tê từ tam cũng rất này ca vật hạt ọp rum nấn từ tam ca sinh xong nông sinh đàn màu nấn
vì miền dân vậy chia bọc lìa thịt than đấy vì miền mà nuôi chạt nuôi là nguồn ấy từ tam nâng chạt nâng có khó khnề tam đồng đạp từ tiệt ấy bị khó sùng bay chia prihara hòn hay nâng từ chạt ấy ná đôi prihara non ấy chẳng hết ná nâng ấy ấy tông o nâng có ai nâng tha từ bịp ấy nâng bịa đầm miên bịa từ bàn chẳng từ nó cầm rạch nâng tiệt tuông từ nâng ca ọp rôm nâng ấy chẳng côn ở thua bản nhà nhiên ấy nó chầm ra ân từ chẳng được chưa nè dây pi riêng đại thà nè đất tây bàn đôi chỉ dân bàn bờ dân ọp rôm chẳng tới miên chân này nè đất tây mau pi nà nó ở đây chẳng vì phù vì ở miền ắt ta nè đất tây ấy nè bàn nè chẳng còn nè son là mọt thả bàn nâng thì vẫn nâng cái này thì vì thầy chặt cả lang đằng à rầm nâng về miền say tiết son là mọt thả nè đất tây về cái này vì dớn về nè đất tây vậy là nè đất tây bàn tây miền nè đất tây nào bàn miền là vì thầy chặt đằng à rầm hay đằng à rầm rồi bỏ chặt nâng để phải nâng cả chặt để đằng à rầm ná là đôi chia ná người ta rồi luật luôn ai nâng chẳng thể ở miền nè na miền ấy nè na bàn ấy thế để luôn dân để tham miền ấy bàn ấy nâng có nơi lơ vì thầy chặt cả lang đằng à rầm nâng ai chẳng dân mình bàn chấm ra anh bảy nhà ơi đăng bị vị thầy chết pro cả đây rồi ngày nâng để vị thầy chết nâng đăng à rầm để phần nâng thế để xong là mất ha bàn liệp ọt liệp bàn vô ọt vô sao nên tia sọc tục ấy ấy nâng về miền để phần nâng thế cứ ca đăng à rầm rồi tới đăng rương bàn liệp có đăng rương ọt liệp có đăng rương nơi để vị thầy chết cả làng nó bàn về đằng rừng miền liệp ọt liệp miền vô ọt vô nâng hay tập than bạc thì bạc nâng miền từ đỏ sài thà ọt liệp ở bàn liệp ọt vô ở bàn vô miền từ đỏ sài rừng nâng ấy nâng ảnh tập than nó mà được lực đằng thà đằng thà ọt liệp nó có chia chặt hai tả miền trầm bạc chặt ấy thiệt nâng ảnh chặt hai tả tôi là chặt để bàn liếp có thể chặt là chặt để đăng thảo ọt liếp nó có thể chặt nâng hành chặt hơi tở ơi để mình phải cầm chặt nâng tha chỉ ạt ta tu khốn cứ ở miền trầm bạch bàn chặt ấy đợt tây sền thì tề nâng cứ sẽ tập thản đền khrup ăn khrup nia nâng nong pe ni ai vì sao bàn toàn pe về lì đền là vì thua đại dân nơi sạp thua bán ấy cứ nơi miền chặt nâng ảnh vô mình đu sạp ở ớt vì nhiên ở ớt sạp thua ấy thì tộc tu kê tăng ấy nó vô ớt sạp thua ấy thì vô ớt miền vì nhiên vô ớt miền vật thọ rụp ấy chứ tì ở sạy ca tìm nó dưới miền vật thọ rụp chứ tì ở sạy ca nơi vì nhiên nâng ảnh hay nâng vì nhiên nâng ảnh chứ tì tăng nơi sạch tệ rực lực mình phải cam tha chứ khuôn dương ấy cứ vì nhiên ấy có bàn đầy thường còn là ớt trăm bách vì nhiên là tì ấy thì ao cho vì nhiên nó mình men chìa tu luôn nó bạc cọt đó bạc nhà về mình men về men sạp ấy mà sang xa rồi vượt mà hơi nâng được làm để ta bạc nhà há về trăng để ta tự chập vô ru về tiền sinh nhà sang khao vì nhiên nâng ảnh đòi hôm nay đi dịch đây bạc cầm tới bán về bằng co rương bằng ca cầm mà phi sang kha nâng tới nâng ảnh chẳng đầm nọ đó sẽ lấy mà rồi lực đằng thà về nhiên ấy có đôi chơi về nhiên ấy bao về mình men chỉ ạt ta hết cứ về trời ham tâm hà chăm bạch trời ca arom đất tây thế có đôi chơi về ạt trời ca chết đất tây chẳng phù arom về đời xa miền chết và về miền arom nằng nằng ảnh đằng arom đời xa thì chết nằng ấy bảo ạt trời ca arom có bảo ạt trời ca chết áo ấy để chặt để cùng bung và cọt nó mình men chặt tu cái luôn chứ cứ và đệ và tiên nó tự cầm bền thì biến cứ rụng luốt tâm là hà nương ảnh sự tập và tham nó cứ ở miền trời ca sự phê vẹn đất tây nó cứ bàn đây là ham tâm là hà nè
ham tan ha nung ai chmua tha satipatthan te kan preh nippan nung ai pu ka ruluat tan ha nung keu che preh nippan te kran tha ve mtan samuy chet te panang ane padepati nung a sapaya padepati nung a ma tang tang ve che ne tang nung keu tha che padepati robas ne cheh dang te kan amata nung ព្រះបដិបទេរំលត់តណ្ហាហើយការកំណត់ដឹងបរមត្តហ្នឹងព្រឹត្តទៅដើម្បីអរិយមគ្គកើតបានហ្នឹងឯងធម្មនិយមទំនៀមធម៌ហ្នឹងគឺថាឲ្យតែមានការអប់រំចម្រើនវិបស្សនាវិបស្សនាហ្នឹងអាចញ៉ាំងអរិយមគ្គឲ្យកើតបានឈ្មោះថាបាតនៃអរិយមគ្គហ្នឹងហ្នឹងឯងហើយយើងមិនបដិសេធក៏សល់ដតីទេអីទេ ព្រះសាលតេតេគឺមានកិច្ចមានន័យឧបត្ថម្ភដល់វិបស្សនាហ្នឹងហ្នឹងឯងប៉ុន្តែកុសលថ្នាក់វិបស្សនានេះជាកុសលដែលអាចញ៉ាំងអរិយមគ្គឲ្យកើតធម្មជាតិទេហ្នឹងណាបើកុំតែមានធម្មជាតិអញ្ចឹងគ្មាននរណាចម្រើនអរិយមគ្គអីបានទេទៅធ្វើម៉េចអរិយមគ្គកើតមកគណៈហ្នឹងដែលនិយាយថា ត្រូវចម្រើនអរិយមគ្គប្រកបដោយអង្គ8ប្រការជាលោកុត្តរៈគឺចម្រើនវិបស្សនានឹងឯងចឹងទៅណាវិបស្សនានឹងដែលជាកុសលមួយដែលអាចញ៉ាំងអរិយមគ្គឲ្យកើតពីព្រោះជាកុសលដែលស្រាវជ្រាវរូបព្រះនិព្វានឃើញនឹងឯងចាប់ពីមុញ្ញតកម្មយតាញាណបដិសង្ខារញាណសង្ខារូបេខាញាណនឹងទៅគឺជាវិបស្សនាញាណដែលស្រាវជ្រាវរូបលក្ខណៈស្ងប់ นั่นไงพี่พ่อมีเย็นน้องสั้นได้บอดนั่งได้ลุ่มดับในเย็นตั้งเต็มปีข้างดาวมันข้างดาวมันนั่งโหหายระโหแต่ตัวอาตินวันเย็นนั่งเดี๋ยวนั่งไงบ้านจับดาวสาวเชลเรียวรุกเลขาณะได้สงบนั่งยังมีแต่มากำหนดรูปทัวร์เนี่ยมาทัวร์ได้การรวดนั่งไงเดี๋ยวดำไปจับโยก លក្ខណៈដែលมันមានការកើតมันមានការរលត់នឹងមកជាអារម្មណ៍ទៅបានហ្នឹងគឺកិច្ចបោះវិបស្សនាដែលប្រព្រឹត្តទៅអញ្ចឹងហើយកុសលហ្នឹងញ៉ាំងអរិយមគ្គឲ្យកើតឡើងបានធ្វើឲ្យអស់ឫសគល់នៃវត្តៈហ្នឹងលះនៅកិលេសណាហើយកិលេសហ្នឹងអត់ត្រឡប់កើតមកវិញហ្នឹងដោយសារបានជាច្បាស់នៅព្រះនិព្វានហ្នឹងឯងធម្មជាតិទៀតធម្មជាតិ កាលណាបើកាន់យកនៅព្រះនិព្វានមកជាអារម្មណ៍បានអញ្ចឹងគឺវាត្រូវឆេះឆេះអនុស័យដែលវាដេកចំងំក្នុងចិត្តសន្តានហ្នឹងទៅវាត្រូវឆេះទៅហើយធម្មជាតិដែលឆេះហើយហ្នឹងគឺវាអត់ត្រឡប់កើតមកវិញទេជារៀងរហូតអញ្ចឹងអាហ្នឹងជាធម្មជាតិវាមានអញ្ចឹងគ្រាន់តែថាវិបស្សនាហ្នឹងវាអត់ចេះតែកើតមាន ក្នុងលទ្ធិសាសនាអ្វីៗដទៃទៅទេតតែព្រះពុទ្ធអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងព្រះអង្គទ្រង់ឃើញហើយសម្ដែងប្រាប់ពីខន្ធធាតុអាយតនៈដែលជាអារម្មណ៍របស់វិបស្សនានឹងពន្យល់លក្ខណៈរបស់សង្ខារនឹងទៅអ្នកស្ដាប់នឹងធ្វើទុកក្នុងចិត្តទៅកើតវិបស្សនានឹងឡើងចឹងទៅចឹងហ្នឹងឯងចឹងនៅក្នុងរឿង ការខឹងក្រោធហ្នឹងសំណួរថាវាកម្រិតណាទៅវាឲ្យដល់ថ្នាក់សំឡាប់ហ្នឹងມັນនិយាយពីកម្រិតខ្លាំងកម្រិតខ្សោយអីទេចឹងរឿងអារឿងសំឡាប់ហ្នឹងមុំមុំក៏សំឡាប់បានដែរបើយើងមិនបានពិចារណាដល់បាបកម្មពីវេរីឬក៏ថាមិនបាននឹករលឹកដល់សិលទេ นั่นเองว่ายังบานสมาเตียนเซลนั่นคือยังดังท่าตัวเจี๋ยขังแบบปัญหาก็มันอาจนั่งเติบเบียดเบียนสัตว์มันอาจนั่งเติบสำลับได้พวกยังเติบเรศาเซลนั่นเองฉันว่าตลอดมวยเฝ้าเองสมาเตียนเซลพี่พวกวีรเตะมายางนู้นนั่งอัดบานสมาเตียนเต ហើយសំបត្តវីរតៈហ្នឹងគឺថាវាដល់ព្រមចំពោះសត្វដែលត្រូវសម្លាប់ហ្នឹងក៏វាទៅថាកុំសម្លាប់អីទុកឲ្យវារស់ទៅហ្នឹងឯងអាហ្នឹងក៏វីរតៈហើយហ្នឹងណាហ្នឹងឯងប៉ុន្តែអត់បានសមាទានអីថាទោះជា
sát nâng đôi thà mù về khăm rư có tui khai ấy và mấy ma ấy thà o dáng chạp chào là phần năng thề thì thà trời cầm sờ cứ tục sờ nâng smile là dụ chỉ vật đó là chẳng cần là miền chỉ vật rồi nói cứ miền sờ cần là nâng ảnh chẳng cứ về ọt tầm bay nâng sầm lạp tê nâng ảnh rừng sầm lạp bạch khăn ấy khăn khla ấy tới vào man tê nâng ảnh đôi sầm lạp mù sầm lạp rồi sầm lạp cả đau sầm lạp sầm mau ấy ấy trong ớt nâng cứ cứ đang là trong sầm át ti cả lai ấy ấy chẳng tê nâng ảnh có trời sầm lạp đôi bánh tháng năm ấy ấy chị đam chân tư nâng ảnh rư có ba tư tam phlâu ấy ấy chân tư chùa bùa chùa ấy tư có áo ả nếp bùa chân có vay thần lạp chào ấy ấy chân tư miên tư khăn ấy vào mát bùa nâng khỉa khơi khỉa ruột phòng nâng ảnh màn mà thơ khăn ấy tư vấn tế ca để bật tu năng chỉ vật nó về tô xã ấy năng không nòng pa na để bàn nó về trời ca mùi tô xã ấy vấn đề về mình hằng ấy tới phần màn thế chẳng để sầm nô su ta khăn đo cầm rất na tới bàn về đo nạ sầm lạp năng năng ảnh dây nơi cái nòng mà nút ở đôi chân này dân khăn ấy chẳng khăng ấy đại tới vấn đề thà dân nực hơn đọt sơ là dân trời rẻ xa tới mình trời ơi đạch sơ từ đời xa từ rương khăn khao đầy từ nâng thề nâng ảnh bộ dân nơi rúa về che tề miền nhiệt mịt sơn đan bong phôn ấy đại chật ti sơn lan nơi chật muôi dân và buồn khnề khăng sập nè ní nè nu ấy chẳng tới vận tài dân gần nơi miền khnề khnề dân vận tài đã về rừng vật ở sông xa nè về chỉ rừng mà ăn ai mà nè ai nhớ na anh ấy cứ là chụp khnề mà về mà khnề ấy chẳng đôi dân đào mà chụp khnề chờ mà lục chơi gì vui khnề thế tịt tiết có bay khnề lê khnề chành tới nè rừng để dân tới tới mà nè ai nhớ ở miền khnì khnì ấy tới chỉ mui thế nó dân cầm an khnì khnì dân phụ cầm dân dân tới cỏ cá tới chè cá biệt biên này là tây ấy ấy nâng đời an dân miền khnì dân ấy ấy nâng dân cứ dân tới đăng thả đồng nai chỉ vết dân mình nè ấy đôi chân ấy cứ dân tới bưng bông nâng mòn dân nông đồng nai nâng để vợ ông xem tay thả bòn nhang sọc kháng chi vì ta sang cái giam mà hệ nè nâng ngày trời bưng bon nâng nông đầm na chỉ vật nâng chân nâng ngày đã bon nó về nằm mau nơi sực đây sóc pe lệ o chỉ vật nâng miệt prạ lôi cạ trập sầm bát nhiệt bết sầm đan bon ô nâng về bán tề dường nơi miền cho ngày hôm trên châu nâng là pe o cho tới cứ và dân ở miền bon rùm đầm na ở tây tây nâng về rừng tàu gia lầm ba cây lên nâng ngày chân cơ nào nâng ảnh vậy vì riêng bọn nâng cứ chế ôp cà ra nâng ảnh chế ôp cà ra đôi chế tha dân có sai bọn nâng ảnh để dân bàn đập và thua đầm bay dân bàn xâm rạch nơi vipassana nâng nâng ảnh bọn nâng cứ ôp tham dân bàn đập và thua cứ tệ tuông nâng bọn nâng ảnh tăng vì cao mau chế mình nu tiếng để ban nơi rùa nâng ảnh hay an và trai bày đọ chạc hậu vì nhiên nâng của sao vì ba đập và thua sao trở vì nhiên của sao vì ba nâng ảnh hay bọn nâng chỉ ôp bình đi xì dẹp và cháy máu ở dân đập vô tiệt dân mơ sạp tệ chan ấy ấy về khoa rương ôp bạn đi xài nâng á rồi chẳng tới rè ràng tới đau vị bà nâng tại đàm nuôi dưỡng về miền của sao vị bà để sinh thí về bà của các đờ cổ sao để sinh xong nông sinh đàn máu thôi ở dưỡng sẽ đạp vừa là đôi
dân sập rồi ngày dân ấy dân sập vô dân dân công tham ăn được tha ca để dân ban sập vô nó nghe nghe chứ nghe thế chứ dân cứ mơ đã sập từng ao mới miền che mà vô và thua ấy miền tây rồi nã cùng nã miền sơn nã dân ban ông bạn này say này bồn thần xòm máu về bàn cô xòa vì bà để chân thích bà có cả ai nâng nâng anh đại chế ông bà ca rạ côn ở bồn hay dân trời pra bồn nâng ở bàn xùm rạch đò tì bưng đầm bây mình vừa vừa màu nông ở ba dự phùm ấy ấy vinh nâng rương ở ba dự phùm nâng chế rương ở bọc ba gần à mên rương bọc bồn nê rồi là tha bọn đại ao phò nó về miền tây o để phần nâng tá nâng ảnh hay đào rương ở ba giờ phúm dân công và tô bọn miền mau bị bọn nè mau bị ba p để miền ở ba giờ phúm nâng cái nè cầm cầm tha mau bị bọn ban chỉ miền ở ba giờ phúm cứ ắt thế chân cái nè nâng ảnh đào o bọn chân đào rương bạp để về nơi miền không và thọ chuột nâng về phơi ơi của ma phơi ơi vân không chỉ vết ấy ấy nâng chân tới cả tới chia côn thì thầy ấy ấy chân tới miền ca sự vân không chỉ vết nâng tới có và bật nơi không ca mê sự mê cha cha tới nâng ảnh thì đây bạp nâng về miền cầm rật kháng về ơi về đệ sinh thị không chia phần top vì con thì thầy ấy ấy nâng tới miền tục cái tệ phục tự tạm nâng rường báp để về nơi không và thoại chuẩn nâng chẳng cả để dân mà tự tu vô phục quốc tại đây ca đại thà tên tầng lai cu aoi bon tầng lai cu thơ nâng nâng ảnh cứ trời ọp rung chùm ra ấy bán đoàn lô cốt tờ ra nâng ảnh không phải xa xa nâng nâng ảnh dân sạc xa tới dân khơi thà đồng nà để dân trời xóm bọn bọn bình bọn nâng cứ trời ở bán đo cầm rách để thà liệt bọn nữ bạp ở ọt vị chất xin đà nâng bạp nâng trời liệt đòi lùm đập tùm bốn nâng cứ đòi xel về đôi chị dân ngu tật sạt bạt hết bàn dân xịa bẹ chẳng á cái nè rồi bẹp giang tiết đôi thà dân chứ dân tòm chỗ này to chẳng nè đại dân vì cha bạt nữa nè này hay chỗ này ca bồng pin bồng nắng đôi à ha bồng pón hay nâng thầm này hay đào từ sạ chặt ở bờ giao tiệp bờ nắng à nắng cứ thà chia rô của mòn này bờ dân nị về nơi khăn ông đường rộp nó trời tầng bay nó nghe cứ thà tom chừng này to nó sập bà pa pa sa à cả rồi nàng hay ấy đòi mập cậu sờ la xô và xăm và tí nó cứ à ha bầm bón hay nó xăm mà thạ vi pa sơn na máu nơi khăn ông cậu sờ la xô và xăm và tí nó nghe hô to vì bị pa sơn ná mà đo sạ chặt là bảy giáo tệ phần nặng nữa cứ bị sọt thị phẩm pí để bàn sầm rạch chỗ đo lô cọt rạ nâng tề kể giá sầm áp chặt là bọc luôn ở sạt nâng ảnh chia rộp à hay chia rộp nó cứ nẹp biến đừng cái nè tôi chia bây giờ bây giờ bọc cuồng chỉ vật nơi cả đời vấn đề là cà chia rốt cứ bây giờ đi tiền nó mình men khăn nè bây giờ bây giờ đại cuồng nới nó cứ khăn vấn đề phò rồi bò sao ta bắt từ mẹ chia đam nó cứ nẹp tiền nó cứ chia cà chia rốt cái này đời ở sót cứ sao ta bắt từ mẹ nè ngày trăng chia nó cứ tục hành gì rốt á cái này ấy cà để cuồng về chuồn nơi nó cứ bạn đây thà đôi chia dân chia ba rô ấy chẳng tư đề miền tầm ba ư miền ấy ấy chẳng tư vì chia tới bên đây thà về nơi nam nơi ấy chẳng đó nà nâng anh nâng anh nâng ai chấm pua
khăn bằng dự cả rồi bỏ phật khay na sọp nâng rư cơ rồi bỏ bệ sao ta ban phật sắc tê kia mi bệ na kia mi nâng vì chỉ phò rồi bỏ ba vì môn mà để ai bệ đệ sân thị nâng bố cứ tăng là hà nè ta bệ xê kê bộ quớ nơi miền tăng là hà để trời lê đòi mẹ bày hàng lơ tiệt nâng về nơi miền tăng là hà nâng bố lê bán để tăng là hà khang kraum đòi sao ta bắt tập mẹ chẳng về từ tầm hà để lẹ đòi mẹ bay khang lơ tiệt nâng về nơi miền nâng để phơ ơi nơi phần to phục chiết cầm nai phẩm mám chiết tiệt nâng nâng về nơi đôi tham môn nâng chia xa o rồi linh từ nâng về nơi phần to phần to phần tích phần tu từ nâng để phần nâng ai chẳng nâng cứ chia rộp nâng ai chậm nay ca chía cứ thà phò sầm ra chở bò sao ta bắt tầm mẹ phò sầm ra chở bò sắc cả tia kia mì mẹ phò sầm ra chở bò na kia mì mẹ phò sầm ra chở bò ara hát tầm mẹ nâng cứ phê nịp phiền nâng cứ ca để chia rộp ca để chia nâng ảnh tục hà ni rộp hôn à chẳng đôi chị tha rừng chắp đàm tập bông lắng dân vim toàn lê anu sai a tê phân tay kỳ lùm đạp sơn nâng sắp a pa sa ka rừng nâng đôi dân ngụt tức chẳng thầy ai có sơ la sô và sâm bât tia dân mò sliệt bê đạp tập tay như riêng kai chẳng thầy ai có dân miền ca rẻ xa dọc cái phía và nà mai ấy ấy chăng nâng anh nông ca thay rẻ xa rụp cài nâng tiệt tuông châu mà đo ca thay rẻ xa chết nâng đôi khi dân khá này vô ca thay rẻ xa rụp cài nâng chìa ổ tê ho rư gò chìa ca priệp thiệp ca rẻ xa chết nâng về tiệt tuông nâng cả đời mình phơ bạp nâng vân tay về nơi miền anu sài nâng chẳng trong ca bồng pin bồng vừa xa nâng phục rực tới đầm bay ai về o anu sài nâng ta là bồng nâng dùm rác máu xạ chất đập rì giao tẹp phần nâng nâng cư lô cột tà rạ nâng chẳng tề chẳng chạp đàm đại bột bò sạp dương ai dựng đây dùm khăn nơi khăn chỉ vật nâng cứ ca để thơ bón lẹ bạp nâng anh chẳng nâng anh chẳng ca để thơ bón lẹ bạp nâng bán vì xâm ra chục chì chia sẻ thả bố để thả bón của sao nâng bông pinh cách và bỏ bón nâng chẳng tới ca na bỏ ọt bạp hết chẳng cứ bọn nâng ọt miên chia bạch chai ấy ai bà đệ sinh thị nơi cái nông sắp cả tệ phục ấy tới tiệt thề cả ná bơ ọt báp ọt tâm là hà hời đôi chia bạch khay nà sạp chẳng chẳng cứ ọt miên bà đệ sinh thị to tới thề bàn phở ông trung xâm tay anh tha cầm ai dương khlạch bọn nô vì bà ruột bọn chỉ mua này dự đầy sọc nâng bọn ta bọn nâng cứ tha trời bồng pinh ơi ban sầm rách đo ti bồng phót để chân nhạc bạp nâng nâng anh vì pro bọn ơi phó tới vì miền ó bọn nâng chẳng tới bạp để về nơi chìa ăn ủi xài nâng nằm ở miền để sân thị về vua vật ở sông xa hay mình men chạy từ Pelna à chấm ra đi Pasana từ bàn tê, rồi từ dương bàn mà chụp nâng phổ Phật Sasana nâng chăng à, nâng ảnh chăng khả năng ở cà phê về lia để dương bàn chụp Phật Sasana nâng hậu pin sàn cỏ thế, vật từ sàn xa nâng mình nghe tê, để dương bàn chụp hai bằng ôn côn chạy nâng miền thì đây phẩm ma thế, thuê phải hay, cứ còn tệ đôi thà thừa tiền hơi vậy chẳng ấy na nâng ảnh bàn thì chém mệt đa bị đa hơi vậy chẳng tư
ấy tại phần nắng nắng anh lại nắng anh đây là khu bón gặp cha tại rụm lật đạt tiền vì pro pe về liền nắng dân từ ập rôm bản nhà đầm bay liền bằng ăn được say cái lại nắng bàn nắng anh rương bón dân chơi phơ bàn ấy tận để thả đòi tờ ập bàn chụp phật sa sơn á về ập miền tờ tập than bị pa sơn á nè rồi chẳng về ập miền ốc cá đầm bay lê ăn được say thế chẳng ốc cá pe nè để miền nè hay dân nơi rùa về ập tiền toạt tờ phật sa sơn á nơi thả đòi pram pon prevasa nè ngày là nơi chớ và chỉ vật bao giờ nè và nơi chụp bàn phật bàn tờ tiền chẳng bàn thả rong ngay đằng anh đến thì ta dân nơi nông thì cái đây mình phải mạt nâng và chụp bàn anh cho vô thầm mén tạt thạ vì pa sợ té à sang hệ răng à sang cọc bán tăng vệt thiê mà nụp ru à dê thì ta cầm nót nơi niệm mà ru nông bạch chở bòn nâng đôi mình cầm ra ức mình là xem là xám đôi sự cài dạ tiệt thể cứ mình bán chấp và căn niệm mà ru nâng chìa ạ ta tu khuôn cầm nót chìa tục ở sạch nâng ảnh đang chẳng tới à ca đây mình chấp và căn nơi tục nâng đối dương mình chấp và căn phương chẳng rồi ca na cầm nót đang tục nâng chẳng tới cứ đôi chị dân thông đăng khá đây nơi tê ruộng về ọt đắng khơi phương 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 về lục chạp tới rồi lì đó tự đăng hái cứ chụp chạp à nâng ảnh nế à ca đây cũng nọt đăng tục nâng cứ rụp và thua nê mà thua nâng tôi chỉ về miền a xa tệ sọc sau mà nó ấy cả đời bần tay đó tự đăng thà về chi sạp phía vệ mình tiên vì chỉ sang kha vì ở miền chỉ ở ta tu luôn tê hay à ca chấp và cảm nâng à ca chấp nâng ấy đây về nằm ở miền ca tạ tay nhà thị sang kha nâng cứ đằng đằng vọt đại rồi vào phật tử nâng rồi chẳng tới cứ pro thì bắt đầm bấy mình chấp mình và cảm nơi sang kha rồi thua nâng ấy chẳng cứ dân vô là trong này thập lớn về cái đấy chẳng dân ở miền tự bòn ở phường nâng chỉ chịu ấy tự tê cứ ca mình chập nâng tại mà đòn chẳng để mình rồi lì chẳng ca mình chập nâng về từ rồi luật nơi kỳ lê để nằm ở miền thì đây tục tam phơi chật nâng à tổ xạ mua mai cái đây cả hai ấy ấy nâng màu pi dân chập bậc cam pan dịch khăn nâng vô mà thôi khuôn dường rồi tới bậc cam tới thệ tầm lại ở miền nè tới chẳng cứ về chia phải trái ở miền tô xạ nâng hai chẳng này cho nên từ ập rôm bản nhà chẳng dân từ thần ni luôn ấy chấm pua ca ập rôm chấm ra anh bản nhà nâng đòi luôn ấy về sầm ra trăng để tha tớ dân từ ập rôm và mấy ở miền bản nhà nâng tiệt tuông nâng ca đáp ở dồn dân đáp mà đòn từ sao vô bên tại thà ai vô ban chẳng tờ u sa đạp rươi rươi nâng ảnh bộ chia chùm nuôi ở dân miền hai phò xâm rạp cực tới nè ca để dân che cực nông hai phò nè để nom ở ca bà nhà to luật nâng và thua nâng và thua ấy bên tại dân mình ban vô hai phò nâng mau bị cha ra na tế bà nhà và ở chùm ràng là nâng ảnh bản thế bây giờ ăn miên và thua đáp ăn miên và thua nâng prap hai phá dân có ăn ban ayo mà cật nâng ảnh đối với và thua nó là tầm khăn trong để prap hai phá để thua ở dân cật tử chom cả lái để ao cá bản nhã vừa đăng cá bật nâng ấy đó từ đăng cá bật cứ trời cầm chặt bóng nơi màu hạ nâng ảnh và màu hạ về vùng về ở đăng cá bật đối với rộp bị hàng đào màu trắng á nâng ảnh đó là đăng ca bất cứ ca bất nâng cứ chia ti cái lãnh xâm rạp say tâm hà tầm món đến chia thua xâm rạp phơi ô tâm hà ôi tầm bánh nha chôi tầm đăng đo ca bất tâm hà trời tầm say cứ bàn đây là trời tầm luật trời tầm vì nè
vì ở miền bắc na giang đất tây ấy tây tây bờ chỉ cà bịch hay nằng sạch chả ruo tiền ruo này cà bịch nó cứ phơi ở rồi lê rồi luộc tâm là hà nằng tây tây món á nằng ảnh nằng cứ cà bịch miền sạch sạp hay tiền nông chỉ vật riêng riêng và ăn riêng riêng luôn nằng nằng ảnh nơi tây đằng bề là tới cứ tháp bàn thầm lại tây giáo ấy đây chỉ bạ rầm mặt hạ rum luật nơi tâm là hà nâng luật tâm là há với admin ấy để ao dân từ mùa mai đau ở hai rừng ấy tới vụ mùa mai đau ở hai và cả mau bị dân chọn bàn ấy bị nẹt ở tây ta dân cực thời dân còn bái hiện khăn nâng kê đó nha và này dân ập đăng được luôn dân on nè để dân khăn nâng kê đó đôi dân luật chừng quân bỏ xong thì đây sọc với kê chẳng dân ập đăng nè dân xem để dân nâng hiện khăn nâng kê dân còn bài anh đăng anh khăng chẳng đó nha nâng ngày miền à miền nè chị open đi ra phải chạy tới cả rừng khăn hiền đầy hiền tha hiền bồ bẹ cọ hiền từ về hiền từ bà hà nó cứ chọn dầm tay anh thật luôn anh nâng khăng nên là tam bật nâng cứ khăn khăng biệt biến cây khăng hốt đau tới dầm lạp kế cứ rất là on luôn anh tuần sau cứ mau cái dân miền chỉ vật chọt tiệt tuông nâng nhẹ đợt tây nâng cứ thả sẽ cái đây sọc của bà dân nó nhà ở nâng kê nâng đời dân ở bàn tới bàn vật cả tới chìa cả khẩn cào nâng bà dân vô đăng dân tới cứ dân miền sạch tệ ai nâng ạ đại trời thơ sẽ cái đây sọc ai luôn ai nâng thì cái đây sọc bò dương nó về ăn miên chầm bạch dương từ sầm lót cùng riêng cùng hai từ tui từ tê tiêm tê ấy pin nè từ tê tê nương anh đại chẳng tới miên dương từ to chầm mũi nương nè tê đường ấy nương anh dương triệt đằng rừng nông vật ở sáng xa nâng miền tệ luôn dân thế để ai chui luôn dân ai rui bị bà bán dân thừa tiền ở luôn ai người xa xa lại luôn ai phê vấn đề ở luôn ai ông bình bông của xa lẹ bà ở luôn ai bởi bà khăn nông chặt bởi dân mình ở thế cứ vì mà ai rui thọt chạ tục bàn tệ chẳng bàn thà rừng khác của dân bồm chanh nhẹ đợt tệ dân đấy đầm bay chân nhẹ kỳ lệ để dân chân nhạc kỳ lấy nó bởi tư chìa cùng bùl này cả chân nhạc vì phô chân nhạc kỳ lấy nâng anh để phô dân chân nhạc sẽ có đầy tục nâng tờ bàn ấy nà nà chân nhạc nông lộp nâng vì mình rùi thọt chạ tục ấy nà vì mình bằng co cam pi về đi để xa tờ biệt biên nè tờ tì nâng tờ tiệt nâng anh hay đo tư về ọt chân nhạc tục chẳng cứ vì chìa rương để ọt bàn nhà ấy đo tư dân prom chăng nhẹ đợt tây nó mền on nè để nó biệt đôi miệt đa bầy đa chăng á nương anh để chết tại prom chăng cồn nương á cồn dung luôn cồn chẳng thời chăng nha nương anh cồn tia ấy chẳng thời chăng cồn à ao cồn thời nương anh rồi ấy ao cồn chẳng thời phân tế miệt đa bầy đa nó mền on nè để ti bầm phớt cứ thả thật nơi chia bố chuyện dễ bộ cua là bỏ cồn nâng ảnh cứ chia bộ cua để cồn gặp bay của rút bồi chia đó cứ thờ miền ca tròn chăm túc nơi của nô bà ca rạ tức chất bỏ mẹ ấy cứ thờ bò thì sọt nguồn mà ruột luôn ai nâng ta mong đến nâng ảnh cái đó mẹ đào vị đào nó tư chia bố chuyện dễ bộ cua là nâng rồi biệt chăng á để dân vậy thà prom chăng nhẹ đợt tây nâng văn tế đầm bay chân nhẹ kịch lệ nông chặt sơn đan bao giờ nè chẳng việc khó khăn nhẹ ngay nà chân nhẹ nhẹ đợt tây hay nâng chân nhẹ kịch lệ chân nhẹ ba luôn ai nâng nhẹ nhẹ đợt tây pin pan đây tầng o có ắt bơ xa ấy nương anh ắt bơ xa ấy từ miền tây mới đôi ba thăm miền sau ấy chẳng thấy vừa kềm nàng anh nô slap nong samara phum rnok ra tai pinh tân nung đạo đạo lumpeng a sub group nung
Tìm phát mơ mơ thơ ơi và ông vị và đệ xa ra nâng anh đại cả hai bậc tây chẳng tới nâng đem mà rập an Phật Sa Sơn hay nâng á đào tới bồ đề thì bậc nâng nhôm ở chỉ vật tới nực hơi thà và ông nâng chìm nu cầm bạp nu cọ ca cái này á để màu nơi các bài bồ đề thì bậc hốt đào thôi ở bồ đề thì bậc nâng anh ở chỉ vật tam bất mệt màu vì và ông thế năng ảnh màu pin nè là tây điện biên và poli bậc năng xe chẳng thời văn tác cái đoạn này dễ tha miền à vị và đệ xa rạ năng ắt ban chỉ lập tập hoa là o ấy thế năng ảnh văn tác ca đây chân đẹp luôn ai nhá năng ảnh dân mới mới dân kịch mới mới ta dân cực thà nè nè là tây nó về ban tới chỉ sẽ tới chỉ mùi nâng là na ấy nâng ấy bây dân rồi nè tới đòi nai đây đây cào đòi nai cà biệt biên đòi nai cà sầm lạp nâng cứ ban đây thà dân lột chừng cuống thì vo xong thì đây sóc cái kế à sẽ phê on là bao dân nâng rồi dân khăn như mùi mú on chiêng mù nâng ảnh cái dân trong ban thì đây sọc vì mù nâng á nâng ảnh mơ mơ đây ai khăn nâng mù bàn nó mới cái đoạn này mù nó có che khăn cho mùi đà thăm mà chết cái này bên chân nâng ảnh dân chìm mà nu đó từ mạng chìm mà nu thấy che thề bật đầu ở chết khăn thùng bay để chìm mùi mù nâng bàn đây nó về miền rừng say để tập hợp ở khăn về ăn miên để cà bịch để con mu để con sập sát để con thăm để chia từng ó cà bịch để thăm để chia từng ó về ăn miên cà bịch na tập hợp ở khăn này vấn đề đời sao vùng về nhỉ đời sao màu hạ thì bán về miền ạ phải sao cà chỉ mùi nồng màu hạ nồng cướp cà bịch từng ó ở để bán sạch tệ lực đăng cà bịch cứ sự tệ miền để nằm máu nơi mê ta cả na nằm máu nơi tiền nằm máu nơi sel nằm máu nơi cam thàn samatha vipassana sự tệ ở đây nằm ác và sao lại cả chỉ mùi vậy hay sự tệ nó về giảm mạnh sự tệ nó mau bị đăng cà bịch cái nhé đối với bạn đây thật cà bịch nó cứ ở miền cà bịch na đây sầm rap ơi ác và sao cả thể ở xóm cua nằng ơi lô phe tô sạ mô hạ cầm năng chỉ nên ấy cà lang thể khúc cà bịch từng ngọn trong ban thả đồng bây dân chân đẹp bạp cử dân hôm răng đập và thua sắc xa riêng sâu tình tinh chọn chăm à vây ôi tay chị à ha này bà nhà chị phải chạy ô bà ca rá này bà nhà chôi tạc đăng ca bịt cử dân ọp rung tầng ọc cục của sao là thua nâng cứ ca bịt thì nia tha ôi tạc ban đăng cử trời tệ chân đẹp bạp chân mong đường vì vụ bạp tầng ọc nó về à xa tệ mô hạ nó cứ vùng ven chỉ mui nâng cao bật nâng phép ngọn ngật nâng cục bạp tầng ớt thất tầng cao mùi màu hạ còn là ạc miên bạp nà mùi đây mình cao chỉ mùi màu hạ thì màu hạ cứ phải mất là vùng ven không à rộm nâng anh nâng anh chẳng cứ dừng rị rễ đến vừa cao bật miên sạp hơi hết đôi nơi hàng dân chẳng ai thì dân ban từ đôi thà từ sai cục chỉ mui thà chẳng ạ từ rùm rùa nơi chỉ mui từ scroll từ nếp nết từ chết từ các bài cứ thà nâng chui ở dưới ốp bạp từ món chuyện từ chết ra đây bậc cử và đây nịp tiền từ đây xa từ ốp bạp nâng ảnh nâng mơ mơ cà bịch nơi hàng dương sập từ hai chẳng chẳng ạ nè nâng ảnh nè mà tôi thật chẳng vậy thì riêng thì thầy bọt nâng vậy trong để thà nâng mau pin nơi về liền ở xây địa tuồng nâng về vô nó về vô còn nơi về liền ở xây nâng đài hay miền và xa chẳng bay ấy nâng cứ đôi khi ở trên rằng để thà về vô ông bạn này xây chia sa và cả bột vấn đề sẽ thấy bột này ông bạn này say chia phê phê chê cả bột chẳng còn nào ấy đó từ chẳng bùa chẳng tới miệt đa bị đa
คลาดโกนกับบาดชัดมันเอาบูดแต่คลาดโกนบาดชัดสลายโกนนั่งสลายเราแต่ทำมันจ้องเอาโกนกับบาดชัดนั่นไงบ้านเจ้าท่านนี่เรื่องละอ้อยนั่นไงมันจ้องไอ้โกนกับบาดชัดปะสันปะโกนนั่งไปจ้องเตยขนมเรื่องเข้าเตยนั่งไปยับไปนั่นไงเจ้าปะดาวไอ้เตยบานเตยจังนี่เจ้ามาเรื่องละอ้อยฉันก็เมตตาปิตาเกิดทั้งสกัดเอาครูนไอ้ปะบะจัดเตวิงเตย่อครูนไอ้ปะบะนั่นคือตรังไอ้ท่าปลอดปราโกนนั่งได้โกนหมอกบัวนั่งเมียนโกนคือเวเตตวงนั่งตรับสมบัติมัวดอกไอ้นั่งสบายะสบายตรังไอ้ท่าโกนเนี่ยเตยได้แต่เดี๋ยวกลายเป็นครูนไอ้คือเนี่ยเตยปันท้ายว่าเตยจะสบายนั่งตรับสมบัติต้องอ้อเอาโกนเนี่ยให้บ่จะมวยเนี่ยเตยอัดบานเลยนะนั่งไงยังดังทราบไปแต่จะมวยเนี่ยเตยนั่งมันเนี่ยเตยเซ็งก็เอาไปโกนนะอัดบานเราจะมวยโกนเตยจะอ่อไทม์ทีต่อบานโกนแต่ตัวเรียกสมบัติก็ได้แต่ตัวตรับสมบัติที่สิทธิ์ไอ้นั่งนั่งเมื่อตึกจัดมาเออเนาะสลังก็จะเอาต้องอ้อมองนั่นนะเดี๋ยวนั่งไงสมบัยท่าโกนังบานมัวดอกไอติ่งตัวซึ่งเดอร์มันบานไอกระด้อยปันเดธาอันนั้นวิ่งตึงอ้อหรือบ่ไม่เออเดินเหม็นธาไม่เออเอาไปติ่งตัวไอนั่งไงนะปันแต่กอดเมียนแต่ปันนั่งนั่งไงวิ่งเชื่อรบตึงอ้อบ่ไม่เออตึงชีวิตกระโดดนั้นก็ดำไปโกนังตะเตียดจำลองโกนบานทมเป็นไปเรียบกาเมียนได้ปวนไอจังเต้ก็เตยชายทานเตยนั่งเองเมื่อโดยบางยายนั้นกำรองกาโกนใส่ปืนนั้นในไข่ขามกเตี๋ยเตยปันแต่ดอกดังในจุ่มงูนั้นไอ้ตรอมบานไอ้จังก็โดพลากรรมวิธีเรียบกาโกนหายจังเท่าไอ้ก็ชายทานเตยประมาณไงหมดนู้นนะนั่งเองนั่งเองคือเมื่อคือความปรังจำลองโกนนะไอ้ไอ้ท่าเมียนจุดไหนไปเชียกิจการงี้ไอ้บานรัวบ้านกวาดชายทานอ่ะไอ้คนชายตันดังบานดังคนใหม่ตันดังบานตอบสนองไอ้ใครพลื้อได้ก็เนรัวเพราะนั่นก็เลียชาเตอร์บัดไอ้ตามยะธากรรมบอกก็เตอร์ตีนั่นไงเมียนเรื่องเด็กกูไอ้สนองจังนะนั่นไงไอ้กาลแต่ปียังในโต๊ะนั้นก็อัดรวมสลับไปนะไม่เออยังยัยแต่ตามกำลังชัดบอกกอดนะนะเมนธาเตปกายไอ้บานได้ปันแต่คือถ้ากอดคลุนกอดก็อัดรวมสลับได้อัดรวมชื่อให้อัดรวมสำราที่นะแต่เธอกิจการนี่เรดได้ตูลทมอเธอไอ้นั้นไอ้อัดเมียนน่ะเมื่อก่อนก็คือถ้าจองกับมาดักปีมกปีคราวไอ้ที่นะนะเตอเธอกาสีชนูเธอไอ้นั่งดำใบบานพระอยู่มันแชมป์เก่าก่อนนั่งไงอัดปรวมชื่ออัดปรวมสลับไปนั่งไงปักไก่จะมวยมาเจริญจังนั่งเย็บปีกำลังเช็ดได้ก็สลายก่อนนะดำใบจำลองก่อนนั่งไอ้ถ้าไอ้รัวลุ่นไอ้บ้านนั่งก็เตอนั่งไงยายไม่เออนั่งอมลับไลนั่งจังเตยกุนใจละเมื่อบานพิจารณาเคยกุนคือสิ่งใดละอ่อนนั่งไปเจอเกิดเคยทำไมเออตัวเป็นจำกุนจังเตยตัวเจอลุบบัดกุนนั่งจังเตยเดี๋ยวมาพิจารณาไปตรายตายจังนะไอ้ดอกบานไว้โดยเช็ดเนี่ยสิ่งใดปัจนาบอกลุนไอ้นั่งเวลเลิมปีอาชีวิตบานรู้นั่งจะตีนั่งไงได้จังเต้เวอัดบานเต้เวเต้เชี่ยต่อจัดเต้เวเต้เชี่ยจับตกจับกลุ่มหอกมาเออเต้อันนั้นโตสะเฉ่งหม้อเธอเออรถเต้วงเวงเต้เตี๋ยเต้เวกาจะมุ่ยนางอาคาวงเวงเนี้ยเววงเวงวันเต้ได้กาเกิดเข้าเซ็งเต้เตี๋ยมาอุ่มปีลุ่นไอ้นั่งเวปัทนาชรานหูเวโดยจะท่าประกวลเพรียนั่งเดินเลยมาเออได้เตยประกอบครูนัยหนึ่งได้ครูนัยเตยเมียนไอเตยบานไอโดยก่อนชายเกเนตเตยเนตเมียนหนึ่งอันหนึ่งไอได้อัดดังท่า
rương mẹ ta bị đá miên để cun để gật chăm bay bạch mơ thai tùm đục rong oi sắp cực nâng đọc đoàn mà rồi đoàn mà mơn đoàn ọt oi mà đoàn chăm tục à mà đoàn nâng anh khăn sọp mày ở chăm tớ cứ gái thật con khoạc nê bà nhá nê chật nâng á nâng anh đôi chùm nụ dương khoạc nê mơ phnum sự bư ọt khơi chăng á tật đoàn khá bài nâng ấy có mơ mơ khơi phnum thống mơ mơ khơi dạng nào mình để chật khoạc nê bà nhá nâng cứ mơ cun mày ở bộ phân phnum mơ ọt khơi tê nâng anh được chứ nê về tòa là cầu nước miền bản nhà bàn thờ cả tà nhu cả tạ về ti ruột bàn đời cro nước mau pi về cro bản nhà này anh đầm bấy nâng tự tu đằng cồn nâng nâng này bản nhà nó chỉ sầm ma tự thệ tự nông để đằng cồn mẹ đà bị đà nấm chấn dân trời miền bản nhà đằng thờ rương để dân mặc áo chỉ mũi cọt để mình men chỉ nẹt thu thê ấy nâng dân ọt miền sệt ấy từ phần tàu qua thế nâng mà ông đi bòn dân về miền là phần nâng ấy chỉ mui mai ở miền để cồn nè nâng ấy về đôi chỉ dân ta tam phơi tới từ chùa ông lục chờ mui thật chờ về mình sơn chân ấy chăng về mình sơn sờ bồ sạc ấy chăng á hay dân ở miền tây từ phần tàu từ tòa đàm chờ nâng ấy dân chùa ban phần ná cứ tha làm ra ban phần nâng chẳng thể rương nó rương dân ta mau ta nhưng ở tây từ phần tàu sở la sầm nạ nâng tha về ắt miên mà xin thì chệ ấy dương ấy na ắt miên ấy sập khớp tam thì dương trời ca phân ta à để dương a chụp bàn chùa bàn và phân nắng ấy dương ắt đăng tha dương sầm ra bàn hơi nữa mà bị dương bị chết là tiêm tia pê chờ nâng ảnh về tiêm tia ơi sở la sầm nạ tam phơi đạm xin thì chệ ấy dương tiệt nọ nâng ảnh anh nói với ta từ hồ tai lại chẳng tới nâng ảnh miền mà sinh thì chia anh nâng lên nơi lơ dương người ta nâng ảnh lơ dương ta tam lơ cặp bia miền sờ la sầm nạ và phần nắng o sầm rạp dương sầm ra chẳng và phần nắng tờ giang nam mấy tầm nào chỉ vết nếu về rương dương thế được nâng ảnh đại miền bon bàn na ơi mà cao chỉ mùi cọt nâng trập sầm bát cọt sầm miền mấy bên là cọt ai cũng chân dương ruo hết rồi nâng ấy để dân trời già ná khởi cồn ấy rương hoa khát rương bò dương thế rương bò dương vậy nâng ấy phần tai tha tôi chỉ giang ná về dân sình đọt từ nông bon nâng từ tiết phần nắng có dân o cồn bon để o dân ban cát mọi chuyện mình nuôi ở ban từ ở bài giờ phù mà nông ạt tha mùng cua là sốt và dưa cả lại nâng á ở nước là lực khởi ông bà ca ra cồn là bò bon vì pro đời xa bon nâng ấy đây mình ban ở dân ca nông ở bài giờ phù nâng ấy ở dân ban ba ông tôn bị bon nâng máu ắt phép chìm núc khom prai hội ban là ó đầm bấy ở ruồi phát bị vắt ở sòng xa nâng tờ dân tiền côn là bò bon tiền côn là bò miệt đà bậy đà nâng ấy dân sơn đo trầm bật nâng tới ó côn bon ấy cầm ai thắng nhom vừa đôi tha ăn chật đó ăn chật nè khôi chật ấy trăng để tha về ăn miên ăn bàn ấy đôi kề nâng à nâng mau ông pi nai tâm là hà thế chật để bật na triệt tâm để mui nẹt là tây tây tam bất tham khám cứ dâng ọp rum phơi chật ấy này thế ơi để chật nâng miên ca chìm ran đôi chật tệ đôi chật đấy ăn thôn chẳng tới rùa thì cái đây sọc tam phơi chật nâng bàn thì cái đây sọc chìm ra hơn tam phơi chật nâng là o na nâng ấy cứ thà nơi không cần thập đại dương à dương ắt miền chậm bạch tiềm tê thì nẹt là tê ấy chẳng tới à ca mua mai khăn cào ấy mùi nẹt tê về thoi ta tam nâng chẳng tới nâng ấy hay đào tới ập rôm bản nhà tới khơi ca bết từ tiệt nẹt là tê phơi ấy như dây ấy từng ót nâng sắt tê chỉ ca bết để trôi mà đó chỉ vật bao nhớ về tệ tuông nâng ca khơi nhái đằng rường lư hái đằng rường thông khlân hái đằng rường đằng rô hái đằng rường nâng về vị bạ bỏ cắm á nâng á
วียุดจะทั่วสำหรับยังนะเดินไปไปต้องอ่อนนั่งให้ดาวแต่ยังเช่นละมุมจะมุ่ยนั่งชีวิตแต่บางยังพอปั้นนั่งตัวจะเมียนอักก็สาวีบ่าไอ้คลาสก็ได้แต่ยังในขนมกับน้ำเชี่ยมันนุ๊กฉันคือยังศึกษาแต่งอักก็สาวีบ่านั่งเตี๋ยอ่าสาวิบะการล้างเฉียบเมรีนสำหรับไอ้ยังศักษาท่าไว้ไว้ตรมตรตามปัจจัยเนี่ยปัญญาจำรานลางอ่ะธนปริญญาเตี๋ยอาจเมียนวัวเลยตกโตมันนอตต่อเฉียบมวยนังกาเปิดเตะตกโตมันนอตต่อมาไปยังในบุมราตั้มนะฮะบุมราคิดเลยเช็ดแต่จองบ้านอย่างนี้จองบ้านอย่างนู้นึงตัวเวลางวงแต่ตามจองบ้านนึงเราอดบ้านโดยเช็ดมูมัยเราก็ให้ลงงวงแต่ตามขังนึงเตี๋ยដល់តែយើងចេះសន្តោសជាមួយនឹងបនបាននៅរស់ជាមនុស្សអរគុណមេត្តាបិតាដែលបានចិញ្ចឹមឲ្យរស់ប៉ុណ្ណឹងមកគឺថាយើងយកការរស់របស់យើងមកសិក្សាការពិតដល់អញ្ចឹងស្អីស្អីដែលចូលមកដល់ជីវិតទាំងសោកទាំងទុក្ខគឺធ្វើឲ្យចម្រើនបញ្ញាទាំងអស់នៅត្រង់ដែលថាមិនមែននៅលើយើងអ្នកធ្វើទេបើយើងធ្វើវាមិនមែនទៅធ្វើសេចក្តីទុក្ខនឹងឯណាមិនមែនទៅធ្វើលោភៈទោសៈមោហៈឯណានឹងឯងប៉ុន្តែសពក៏មានទុកក៏មានមើលមើលកុសលក៏មានអកុសលក៏មានសិក្សាស្រាវជ្រាវរៀនរកសេចក្តីពិតទៅក៏ឃើញដល់តួបច្ច័យដែលបច្ច័យហ្នឹងអ្នកអត្តាអត់មែនយើងទេដល់អញ្ចឹងទៅសំខាន់ឲ្យតែដឹងថាអ្វីៗកើតឡើងហ្នឹងវាមានបច្ច័យវាអត់បានប្រកាន់ថាយើងអ្នកធ្វើឲ្យកើតអាកន្លែងរួចខ្លួនត្រង់ដែលមិនមែនយើងអ្នកធ្វើហ្នឹងឯងចឹងអានឹងជាការដែលស្រាវជ្រាវរៀនរកសេចក្តីពិតសំខាន់ណាស់ណាឲ្យតែបានដឹងថាអ្វីវិញវាមិនមែនយើងជាអ្នកធ្វើហើយយើងវាមានកម្លាំងមួយយករួចខ្លួនត្រង់ដែលថាឲ្យតែមិនមែនយើងអ្នកធ្វើគឺយើងអត់ខ្វល់ជាមួយនឹងអ្វីដែលកើតឡើងនឹងទេគ្រាន់តែកំណត់ដឹងថាអានឹងវាកើតពីបច្ច័យណាហើយវាចេះតែច្បាស់ឡើងច្បាស់ឡើងត្រង់ដែលថាអ្វីដែលយើងអត់បានធ្វើវាអត់ត្រូវភ័យទេវាអត់ត្រូវមកទទួលភ័យខ្លាចវាអត់ត្រូវតក់ស្លុតគឺណាគឺថាយើងត្រូវរកការពិតសម្រាប់ខ្លួនឯងកន្លែងនឹងឯងគឺណាយើងអត់បានធ្វើផងរឿងអីដែលយើងត្រូវខ្លាចរឿងអីដែលយើងត្រូវភ័យរឿងអីដែលត្រូវតក់ស្លុតគ្រាន់តែមិនចាប់យកប៉ុណ្្នឹងទៅបានហើយចឹងអត់ត្រូវបន្ទោសអត់ត្រូវតោះទេកន្លែងរួចខ្លួនហ្នឹងគឺអត់បន្ទោសអត់តោះអត់ភ័យអត់ខ្លាចអត់ស្អប់ហើយក៏អត់ចាប់យកដែររួចខ្លួនកន្លែងហ្នឹងឯងចឹងព្រោះអ្វីដែលវាមិនមែនយើងអ្នកធ្វើចឹងវាដូចភ្លៀងមិនមែនយើងអ្នកធ្វើណាមិនមែនយើងអ្នកបង្កើតភ្លៀងណាក្តៅព្រះអាទិត្យប្រចាំអីហ្នឹងស្អីក៏ដែរចឹងខាងក្នុងជីវិតរបស់យើងទាំងអស់ហ្នឹងអាហ្នឹងគឺកម្លាំងញៀនណាកម្លាំងបញ្ញាកើតឡើងហ្នឹងគឺឲ្យយើងបានដឹងអញ្ចឹងមើលមើលអានុភាពនៃពធัวដែលថិតនៅនឹងគឺធ្វើឲ្យយើងទទួលយកមកសិក្សាអប់រំផ្សំផ្គុំនឹងឧបនិស្ស័យដែលសន្សំពីអតីតមកគឺធ្វើឲ្យយើងបានយល់ដឹងរឿងដ៏អស្ចារ្យអញ្ចឹងណាអស្ចារ្យណាការដែលយើងបានដឹងថាអ្វីៗមានបច្ច័យឲ្យកើតឡើងនឹងណាដែលអាចរំលត់កិលេសបានណាអាការដែលមានបញ្ញាដឹងការពិតនឹងណាធ្វើឲ្យយើងមិនទទួលយកអ្វីៗដែលកើតឡើងពីបច្ច័យហ្នឹងមកចេះតែហួងហែងប្រកែប្រកាន់ចង់បានយ៉ាងនេះវិញកុំឲ្យបានយ៉ាងនោះអាហ្នឹងសិតតែរឿងរវល់ជាប់ជំពាក់ទៅជាមួយយំពាក់តាក់ទិនទៅនៅក្នុងរឿងខាងក្រៅហ្នឹងរឿងផ្សេងផ្សេងហ្នឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងសិទ្ធិបត់ហ្នឹងបានមកបួសហាដល់ពេលយប់នឹងយ៉ាងយប់នឹងលំបាកលំបាកនឹងសឹងនឹងឯងព្រះបច្ចេកពុទ្ធឲ្យបួសឲ្យបួសនឹងឯងបំបួសទៀតបួសឲ្យបួសតែមិនមែនទៅជាវិខខសាមណេរអីមិនមែនជាព្រះបច្ចេកពុទ្ធអីទេគ្រាន់តែថាជាអ្នកបួសនឹងអញ្ចឹងទៅនឹងឯងហើយប្រាប់ទៅអ្នកបួសត្រូវមានការប្រព្រឹត្តយ៉ាងម៉េចអីអញ្ចឹងទៅបិណ្ឌបាតអីអញ្ចឹងហើយយប់នឹងយ៉ាប់ក្រណមកយប់នឹងយ៉ាប់យ៉ាប់ត្រង់នៅកន្លែងសម្រាកហ្នឹងចុះធ្លាប់នៅប្រាសាទដូរផ្លាស់តាមរដូវហ្នឹងឯងដល់ទៅទ្រាំបានមកយប់ស្អែកឡើងទៅបិណ្ឌតាមព្រះវិជ័យកពុទ្ធអញ្ចឹងវាអត់បានអាហារជាទីពេញចិត្តវាធ្លាប់ម៉ែឪផ្គប់ទៀតចូលចិត្តអីគឺធ្វើតែអានឹងឲ្យកូនអញ្ចឹងទៅកូននឹងចង់អី
cứ mày ấy nó cọp con rồi hỏi với ngang nhà hồ ấy đào tự bắn với ở từ mót rồi thì ấy khuôn ấy cọp tự bẩn nát phong ấy mau đào rồi rồi biệt rồi thả sẽ lo và thả đặt và học à và học là o chẳng đó ấy đào là và học cái thùng khăn soi chẳng đó mà chẳng đó à nương ấy ấy bập bẹt lê kia ấy phong chẳng tới ở lẹp chỗ gần chẳng tới scom nâng ảnh buông cái liên bên này lẹp ở chỗ này tờ lăn nơi đó mà mặt vì mặt ấy chẳng tới scom đó mà tới nơi ở bán sắt vinh đã rồi nâng ảnh mấy anh chẳng đó gặp tới mai ở đó sắt tới bỏ đi phục tới miền cẩm lang về liang mai ở không cọp côn nơi đằng cả côn mà về nhà nâng đằng luôn gặp ấy ở chưa là ngày thay về lòng bà chẳng á từ bùa nâng vân ta mau thiệt tưởng mau bùa thiệt lời cáo sâu của bà má này mày ở ta tới còn tới đó tới sặc một vĩnh mà sặc mau mền đó tưởng mau mền nâng ngày toàn tề lời cáo tới nâng ngày bày đòn tới lượt thì bày nắng bàn nơi phải chơi cặp bồ thì nhìn đấy bàn miền và kia tha nâng anh đấy nâng anh kama hệ chật tra mẹ thua đi mà nô đập mía về rupe nè mẹ thề nè chật tăng à tin là với anh cam một cuốn này sọ tiswa nâng anh tiswa nó khơi nơi à tin được về anh cả một cụ nề sọ nằng hơi to nơi khả năng cả một con nông tin nấy sầm đào vô vật thọ cảm thì cảm cảm về miền pi lấy sự cảm vật thọ cảm à nấy tệ tuồng nằng à vì rupe nè nè mẹ thèn tệ chặt tàng nằng cứ thay việc cướp sừng cọt nhòm nhì chặt nằng cứ nằm bả rồi thà chọp trường nhiên á đấy đào về mọc bùa tới về đặt thường nhiên nó đặt ọt bà nó phải tổ lọp tổ rô với nhá à, nó cứ dùm đào vô và thọ càm nâng đến đào phần nắng ấy mà đến. Ủa bạn này say chìa bệnh phải chê cửa bột hơi á nơi thể nhọp nhô râm tại bàn nơi phải chê cửa bột thì nhiệt nâng thường nâng hay mình cho ra ấy tới nơi khăn ông rương đôi thà rụp thầm lên khăn rô phát tập bệ sạch trầy rụp xung cót ấy phong tê ní cư như dây tê bì riêng để thả cần lại anh xâm rá ấy nâng à hà chê bì xế à hà nâng ấy cho bờ vật thaym đo tê vật thọ ca mở cun đại vật quốc rõ ông ruông xâm đánh tật thả quốc rộp mơ mình khơi nơi rụp ấy để rụp xung cót chất và rõ hơi thật nơi cái bị rụp sợi dây nó năng ấy tâm lên cần rồi phát tập bệ ấy năng đôi khi thì năng chẳng cứ bị rụp và rụp bệ nè mẹ thèn tệ chặt tăng tin ở vắng cam ở quần này sợ tì xoa đến ấy cao chờ đấy khả kiện vì sao là cặp vào ấy bờ riêng tệ tôn năng mệt sầm lạnh năng nâng tâm nệ tâm nuông rồi biết đôi chia chả tọt thì sao áp đệ khô chả hào tệ để bệ phải chơi cái bột buồn ăn để riêng máu hay bàn bệ phải chia rong bệ nền xây nâng tu sửa tha lục mi cha bệnh niệm ấy tha tham áp mùa tư tưởng buồn chẳng đó nó là trà tật tị xá và tư tưởng buồn nằng nòng vật kiệt thác trà tật tị sao áp đệ khô trà hào tệ sần tọc sợ mà não itare nè brasia năng sa hệ ta acham phí ấy cao chế khả kệ sàn là cặp bào đó nhá dừng thoát màu hai cần tè nơi nòng vật kiệt thác tì phẩm mà năng cứ miền Phật Cả Tha, Phật Tha đôi niệm chân Khran Tha, Phật chia Phật ông mình ban, thầy tọa sát ấy về lìa dục hay phơ nơ ca bồi chia dành ấy ở đây,
Ất miên rương nâng thê nâng ảnh. Phần thái có miên tùm nà rương tu xua bệnh phải chê kỳ phút bật niêm ấy nâng đôi khí nền chân nâng ảnh. Phần nà ấy bệnh phải chê kỳ phút bàn chá lai dân phì ruột sạp đấy nó trên bệnh phải chê kỳ phút cả phì ong môn nâng thả thma à xa chê miên ni chmua mình chọp chùm bệ cày máu buồn ăn nắng buồn thắm chua thà tư tưởng buồn nương ảnh ấy chỉ cái đấy vì ruột tam nương chẳng thể lược ní buồn thắm nắng chua thà anh nạ vắt chẹp phô chi miền chua chứ anh nẹ vắt chẹp phô chi cày máu thà chỉ nẹ bò đi phô à há để ăn miền tô nương ảnh ấy bây chia có tu su ấy chẳng thể có xả vì sao mà phần nào rạp tình yêu phía chơi kỳ bút tất tùa chẳng hạn nâng ấy đòi tất phơ tới cứ phơ chẳng hạn sao món ấy chứ nâng ấy khơi phía chơi kỳ bút sao ấy đòi ọt miên phá nhà hà ấy chứ nâng ấy chẳng tới ai lăng mặt ngày tiết cái này thà ngày nâng chê tất phơ ngày ấy mặt ngày tiết lời cầu thua ở bệnh nát từ vì xe từ chân tới có khơi treo chơi phật sau thăm mà đã ăn men thả để sài mòn nâng mơ ca rạ từ đôi chìa to đôi chìa ấy có tê đau đạp bệnh nát tới có men thả phổ vấp phổ vấp ngang ấy đòi lục hệ ấy tới có tê đòi chân tới khơi thả gì lo nè anh nẹo vặt chỉ phôi chi nâng nâng ảnh rồi chẳng tới có diện mọc bùa hết chẳng diện mọc bùa phải chia nâng hay có bàn nơi phải chê cái bồ thì nhiên tới nâng ạ nâng ấy có miền phải kia tha nâng ạ nè ạt thê phải sang sàm mạ sa hà dạ sàm phải tiếng sê tha sà má sê vi tạp bê sa hà giá ê tê à lạc thê à nẹ vá chê phô chí ê cao chê rê khả kê vi sàn là cạp bào nâng nâng ảnh อัตเทียนี่แปลถ้าตามปิดนะฮะอัตเทียแปลถ้าเหลือชงายไอ้ชังเทกเมียนนะอัตเทียนี่คือถ้าจิกาปิญเชดัลกาเดเมียนในมิดสำลันได้ละอ้อนั่งก็ภาษาให้ปองซาซาโปคลุนปองนั่งเมียนเปรียบเจียกับปุ๊ดบานนายนอมเรื่องอันเนี่ยวัจจโพชีตอนนั้นอันนั้นคือจับเจ้าก่อยานอันมดเลยนั่นแหละจังบานเป็นเจ้ามาอัตเทียนั่งอัตเทียประสังสามมะสหายะสัมปะเตียงนั่นคือดอกตะทนะอาศัยขะบกกลัวจังสหายะสัมปะเตียงนั่นคือมดสำลันแต่ดอกพรวมนั่นคืออาศัยขะบกกลัวจังบ้านน่ะอยู่เอาจะดอปนังกับปูนังนั่นไงซาซาประสังสามะนั่งซาซาจันซาให้เศรษฐาสัมมาเซวิตาเปียสหายาเนาะนั่งซาอาเลยนะน่ะเศรษฐานั่งเม็ดสำลันนั่งเป็นภาษาเชียงคลุนสัมมานั่งเป็นสมาเซวิตาเปียนั่งกับใบใส่กบสายานั่งในเม็ดสำลันนั่งถ้าเบอร์เหมือนบานภาษาปวงพัวเชียงคลุนเจ้าบานสมาหนึ่งไงแต่บ่เอเตอัลลัตเทียเนี่ยหนึ่งไงบ่เหมือนบานในเม็ดสำลันแต่สมาหนึ่งคลุนนั่งเจ้าเหมือนบานปวดเชียงให้บานสมาร์ตออตเตียสนั่งคือกับใบเอกาจะได้ขะเกะวิสานกับเป้าอันเนี่ยว่าจะโพชีนั่งเองจนคือถ้าแต่มันเนี่ยเองนั่งจังเต้เอกาจะได้เมียตังเกะรันเยเวเนโกนั่งจังเต้นั่งเองเฮ้ยอันเนี่ยว่าจะโพชีน้องตะเกียธานั่งคือเจเนี่ยบริโภคในโพชวนได้mình miền tổ nó cứ chia chấm nói tầm khăn được nông rương rương nâng đại bệ phải chơi cặp bột thọp bàn buộc chỉ mùi khné hay buộc
ជាប្រសងសាវកបស់ព្រះកស្សបៈទស្សពលណាណឹងហើយព្រះពុទ្ធវត្តរឿងរ៉ាវដូចជាចាតតិសោអបដិខោអញ្ចឹងហ្នឹងហើយព្រះថាលោកប្រាប់អញ្ចឹងគឺរឿងរ៉ាវបួសក្នុងសាសនាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកស្សបៈហើយបួនអង្គហ្នឹងក៏បានជាព្រះវិជ័យកពុទ្ធមុនទៅជាបរិជ្ញានៅបច្ចន្នប្រទេសដល់ទៅព្រះមហាថេរៈហ្នឹងបានជាបរិជ្ញានៅក្នុងព្រះនិស័យហ្នឹងអញ្ចឹងទៅបាន ទៀតទួងទៅច្រើនណាដោយការចិញ្ចឹមជីវិតនឹងដោយសម្មាអាជីវោហើយនឹងពិចារណានៅក្នុងបច្ចយសន្និសិទ្ធិសិលនឹងហើយនឹងក្នុងការដែលបរិភោគនឹងជាសាមីបរិភោគហ្នឹងដែលមិនជាទេសៈនិតណ្ហាហ្នឹង นั่นคือព្រះអសេកបុគ្គលហើយនឹងសាមីបរិភោគនឹងគឺអត់ប្រព្រឹត្តទៅដោយអវិជ្ជាឬតោមនស្សជាមួយនឹងអាហារបរិភោគនឹងទេណាវាជារឿងរបស់គេលេះណាវាអញ្ចឹងទៅនៅក្នុងការដែលក្រាន់តែបរិភោគសម្រាប់រស់នឹងវាធ្វើឲ្យ ជាប់ជំពាក់អញ្ចឹងទៅមិនបានត្រូវមាត់ទេវាអាចតោមនោះអាចបទុះតោះអីទៅអញ្ចឹងសភាពនៃកិលេសវាលិបឡប់អញ្ចឹងឯងវាហាក់ដូចជារឿងធំដុំអីសម្បើមណាស់អញ្ចឹងវាតាមដែលថាមិនបានដូចចិត្តទៅបទុះតោះអីអីហ្នឹងណាហ្នឹងឯងប៉ុន្តែទោះជាបណ្ឌិតៈភោជនអាហារជាទិព្វអីយ៉ាងម៉េចក៏ដោយវាមិនបាន ឲ្យរួចផុតចាកទុកដោយសារអាហារហ្នឹងឯណាតែយើងឲ្យសេចក្តីសំខាន់ទៅនៅក្នុងរឿងទាំងអស់ហ្នឹងគឺដោយសារតែការដែលយើងនៅវង្វេងជាមួយនឹងវត្ថុកាមគុណហ្នឹងឯងនៅក្នុងដូចជាព្រះវិជ័យកពុទ្ធដែលជាសិទ្ធិបុត្ររឿងរ៉ាវហ្នឹងរឿងក្រោយមកទេប៉ុន្តែចាប់ផ្លឹកនឹកឃើញមុនទៅក៏មុនទៅ រឿងបន្តមកទៀតហ្នឹងរឿងម្ដែងពីបរិជ្ជាគណាព្រះអង្គទ្រង់ផ្ទុំទៀតរឿងនេះព្រះវិជ័យកពុទ្ធត្រាស់ដឹងនៅពេលផ្ទុំព្រះរាជាព្រះអង្គផ្ទុំណាហើយមើលមកឃើញនាងវណ្ណៈទាសីហ្នឹងបុកក្លឹមចាន់ណាក្លឹមចាន់ដើម្បី ប្រើប្រាស់ជាមួយបរិជ្ញាព្រះកិមហៃសីអីហ្នឹងបុកទៅហើយឃើញដៃម្ខាងហ្នឹងពាក់កងមួយហ្នឹងវាមិនជារបស់មានតម្លៃអីទេហ្នឹងហើយដៃម្ខាងទៀតហ្នឹងដូចថាអាបុកហ្នឹងដៃស្ដាំទៅអាដៃឆ្វេងហ្នឹងពាក់ពីរប៉ុន្តែវានៅតែអង្គើខ្លួនទៅនៅតែរលាក់ឬសូរ៉ាក់ៗៗចឹង ឯបរិជាចេះតែមើលទៅនាងវណ្ណៈទាសីហ្នឹងឯមើលទៅចេះគិតថាអាដែលនៅតែឯងវាអត់ប៉ះគ្នាហ្នឹងស្ងាត់ល្អអាមានគ្នាហ្នឹងចេះតែប៉ះគ្នាហ្នឹងយ៉ាប់ហ្នឹងឯងចេះតែមើលទៅហើយអាគិតម៉ែសេះអត់ដឹងរឿងទេថាបរិជាមានចិត្តប្រតិបត្តិជាមួយវណ្ណៈទាសីគិតផ្សេងណាចឹងគិតផ្សេងទៅបណ្ដិញនាងវណ្ណៈទាសីឲ្យចេញទៅ នឹងឯងទៅបុកខ្លួនឯងចឹងទៅធ្វើខ្លួនឯងដល់ទៅធ្វើខ្លួនឯងណាពនាងព្រះអគ្គមហេសីនឹងពាក់កងដៃមាសហ្នឹងឯងចឹងបាននៅក្នុងខគិវិសានសោតសតនិបាតហ្នឹងមានបាលីវៈលៈវៈលៈយានិនេះអានឹង អានឹងកងដៃវលយានិហ្នឹងនៅក្នុង68អត់មានទេចឹងក្នុងចូលនិទេសអត់មានតាទីស្វាសវណ្ណាស
ประเภทนะประเภทปลื้มปลื้มสว่างนั่นแบบอัดเมียนเวรียเยนี่อัดเมียนปัจจัยยำนารวมสับหนึ่งจังเต๋อบานเคยโอ้กองใดจังตกตกไปเลยหนึ่งจังเต๋อหนึ่งไงเลือดเลือดเลือดเปียพวกกัดจังบวนหมัดหนึ่งไงในครุบเนี่ยเนี่ยติสวาสวรรณสะเวเลเยนิปะเพศรานิเนี่ยปะเพศระนั่นเองอันนั้นครั้นเนี่ยปนลือพลือสว่างเนี่ยปะเพศระนั่นปะเพศรานิยังไงติสวาติสวาปีสวรรณสะบุญปมวยอ่ะปะเพศรานิครุบดับมวยมาแต่นั่นไงจังบานในขนมโจระดิเตนั่งอัดเมียนเนี่ยนั่นแต่ในขนมนี้เมียนไทยบุญมาเตียนอ่ะแต่จะดับปรามมาแต่ยังไทม์ตะก็หล่อได้โปรปลายตาปลายตากองได้จนดังจังที่สวรรณสะเวเลเยนี่คือกองได้เมียไอ้ปะเพศรานี่อันนั้นพลือสว่างเตเป็นลือพลือสว่างเตกามาระปตเตเนี่ยสนเนธตานี่สังขัดดะเมียนี่ในขนมโจรานิเตยันตานี่นั่นไงใจสตานิบาสสังขัดดะเมียนเนี่ยนี่อันนั้นคือปะตังเกจ์ปะตังเกจ์ก็น่ะตุเวนั่นแบบปีผู้เชี่ยสมังนั่นไอดอดได้ผู้เชี่ยนั่นเหม็นปลายถ้าบอลโพกเองนะนั่นไงคือปลายถ้าได้จันผู้เชี่ยนั่นได้ตั้งปีต่อปีสมาเจ้ามาตังอ้อนั่นคือผู้เชี่ยนั่นไงจันนั่นคือปลายนั่นติสวาสวรรณสะเวลาเยียนี้ปะเพศรานี้กามาระปตเตเนสนเนธตานี้สังขัดดะเมเนนี้ตุเวผู้เจสมังนะนั่นไงเมื่อติสวาสวรรณสะเวลาเยียนี้เวลาเวลาเยียนี้บุญมาไทยนั่นไงบานปะเพศรานี้กามาระปตเตเนสนเนธเทตานี่สนิทแท้ตานี่นั่งบานเฟอเอาสมรัดดอยละอ้อกามาระปตเตนเนี่ยนั่งนั่งคือชีบดรบเชียงเมียนะนั่งไงกามาระปตเตนเนี่ยนั่งคือถ้าเฟอสมรัดจะดอยโกนรบเชียงเมียนั่งไงนั่งไงกามาระปตเตนเนี่ยนั่งกามาระนั่งคือกิจการงี้รบเชียงเมียนะก็น่ะติสวาสวรรณสะเวเลเยนิไทยมันนั่งไงนั่งไงไทยบุญมากอย่างใจไอปะเพศรานิกามาระปตเตเนสุเนธตานิสังขัดดะยันตานิหรือก็เมเนนิอย่างใจแล้วยังโยเมเนนิอ่ะก็นั่งนั่งไงสังขัดดะเมเนนินั่นคือกาปะตรงกิจก็นั่งไงเขะดะเขะดะเดี๋ยวนะเขะดะสั่งนั่งแบบโปรเมนั่งไงสั่งนั่งเขะดะเนี่ยแบบปะตังเกจสั่งเขะดะเมียนเนี่ยนี้ตุเวผู้เจสมังเอกาวเจเรขะเกะวิสานกับเปล่าเดี๋ยวคือในเปลได้เปรียเกะมาใส่เตอร์บกแมทคลัมชันนั่นคือเปรียเจียลือโซเรากระเรากระคือบังเงยนายนั่งเรื่องเมียนคณีนั่งละมองเดี๋ยวรู้ตึวิจารณาดอยวิปัสสนาตึบานไปเจอกับโพธิญาณเตียงกับปงตุ่มนั่นแหละเด่นอัดเงินจำบัดคุยตอนนี่นั่งไงปงตุ่มบานตุ่มนั่งดอยเอริยาบอสนั่นเหม็นตุ่มลุ่ยดอยเอริยาบอสตุ่มนั่งแต่องฉบับฉบับฮะอัดเงินงงงวยงงงวยไอ้เตวิจารณาตั้งปีจมุ่ยเนียงวันละเตียใส่มาเลยนั่งไงไอ้ดาวเตปเนียงโยมาถ้าโยคลำจันนั่งมาถ้าบอกเปิดเปรสวาไม่นะกุมได้คลำจันนั่งถ้านั่งเองก็เปรียดชีมันเมียนสมได้เงาเพียบสนัดสนาโดยจะเรื่องประเดี๋ยวปวนได้สนัดนานั่งนะนั่งเองจังเตเปรียเก็บไอ้ใส่ก็หาหาบอกเป็ดเปรียเชียจังเตบ้านเปรียเชียถ้ายังเหม็นเปรียเชียไอ้เป็นเรื่องนั้น
nực chết là nực từ khuôn ai nó nghe nực hơi thì bị môn nó khuôn ai về miền chết và chán nó phần đánh nền bàn nạ tiền xây nâng ấy nực thà bà hai chế bà rì chia nâng đăng à đăng thà dân phần đánh nâng đăng rương thà dân chân này anh phải chăm ấy nâng phải bọn mình bình và tây hay bàn chìa bọn thà dân mình bà rì chia nâng đoàn chẳng tới nè nơi chết chết nâng à mát ấy chết đất ấy của chô mau nè chô mau đầm bay chui sầm rùi chui ấy nó tham bất bề chia vào ngắt miền to hạt miền ấy cần là thà vậy ắt bàn ồn bòn ấy đôi môn chẳng hết á nè ngày ngày việt lo và sơn la chẳng đau từ bề chia bật từ tam đại vào ông mình miền nơi bề kia nâng chẳng tới một năm bốn chừng nào chẳng đá đau từ bề để bề chia prap đau làm mát ấy ấy thay dân miền bề chia thế dân cứ chia bề chia cả bột nâng ấy có ban vô bộ hoa đàm nâng tiệp và xây xạ ấy tớ có ọ sọ ọ bục mặt bục chân ca ấy chẳng tới ấy miền cường bò kha và đẹp phải chơi cửa bột chân trái chạy bò xe liệt tình đập ấy chẳng hoa tớ ấy đò cả đùng chân tới ban xâm đánh và kia tha nâng còn nạ nâng ảnh chẳng dân lầm lực và kia tha nâng đoàn thiệt tớ tì xóa sư văn là xạ về lệ dê ní và phía sở ra ní cảm mà rã bọt tê nế sọ nệt hạ tà ní sang khát đã mê nê ní tụ vế phụ chia smang ê cao chả rế khả kệ vì xa nở cặp bào đến sông ạ nó mơ tên ní mà khi nhầm bát sông sạc đây anh nhạt em bì bà ông cừu cừu bà ông nâng bà ông cừu bà nhà nâng thua sạc đây cừu rụp chìm bô lục cừu ai khi nhầm bát nâng chẳng sạc đập sạc tê bà than trái mặt đằng xua giang mạch nó xua xua chứ xua ruột rứt con này sẽ tệ bật thàn cứ sẽ tệ bật thàn có chữ thô đà cà đàm bì hai bật chay ta miên bật chay giang ná đà thôi ôi sẽ tệ bật thàn cà hai sẽ tệ bật thàn cà khó bì cà mình sẽ tệ bật thàn mình cà giang ná đàm bì lục rù chui bọt sài em bì bạch cháy rồi bọt sạch tế bạch thán ở quầy khá đời chìa bạch cháy rồi bọt sạch tế bạch thán thua với sạch thán cát hay sạch tế bạch thán cát về khó khăn bì sạch tế bạch thán bằng cát đôi mặt đạch đai xôm gò rục nâng xôm anh chơi xôm anh nhạc bì bạch sang cực ăn xôm thoa anh cung bè mà xâm bột bạch bột chết đầy cực lạy phía barom mazari được thiết chim brown polo crew nâng yên yom tung ark near nâng ban pale jew nâng sâm a mong tiết coffee brock a day phân bên boy nhu bò luk kapot a ban pale chop sâm brai clap ku mênh luk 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 ban sâm dài nâng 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 rupa thoa đâng nâng thoa đâng phân tay kê bán đôi chỉ dương dương ban nè anh nâng về chạy khnì ọt đạch vợ đó về chạy khnì ọt đạch chùm pua để thà kê bán đôi chỉ dương ban nâng à dập hiệp rồi bỏ chật nó vợ ọt châu ấy về vợ ọt châu prôm từ tua từ thà kê bán đôi chỉ dương ban nâng vợ hay chẳng xong ở lục rù chui bình chôl vì cái lại nâng đại thật kê bán đôi chì dương dương bàn nè bán đại vừa tha anh dây chùm môi nâng chật chê tật tờ sật rụm nâng vì dô lấy bán ta à sợ phê bà bó chật nâng vừa ọt chọc prôm tờ tùa tề vô hay mà giang tiết nâng khăn ông à rà mà nạp bà chay rà bó chật nè bình biên bà chay của bà ông xâm đại đầu lợi ất là ơn tức nâng khăn ông bà chay mà hà bà thà nâng bán ta rương ra tầng ớ về chi miền tại chất đăng à rõm nâng à rõm rõ bỏ chất nâng cô bà bạc dù là về đôi thà sẽ đạp tới đôi sưu là rương ra à rõm rõ bán cực tầng phù mùi và cực tầng phù mùi tầng cao lùi một tà rõm ấy ấy nâng bàn phần đất đạp bê áo vì tù tù lô bồ nâng về nghỉ ấy là cổ rõm chân xong xong đá như rươi rươi cả lại nâng xong à nô mô tình y còn là
Và dương sẽ đạp dương lư cái đoàn này chỉ ca rộng lực năng anh chẳng để con trả miền và thế ra đi ca mạnh mạnh có đôi chìa bóng làm thiên cột rộng lực xả xù đôi khi nồng này để thả rộng lực rươi rươi năng anh vì pro đạp tới ai dốt ai dây ai tha ai tam bàn chẳng năng anh bần tới trăng là thả ai chặt về thề cho tự tạm nấn anh nấn về to là miền nhây anh cao là ấn rồi rồi chia kề bàn đôi chia dân bàn nấn anh nấn cứ cung cha ai đáp tới vừa bàn nó vừa còn là chặt chơi được sập cả đùm nấn anh ta đào từ vipassana như anh nấn ắt bàn toàn cao là về nơi không ngại cái đây sầm co thả dân sen kề sen cái nào bạn thấy bây giờ kết thời gian có chặt chẽ sắc đầu bạn thấy bên đây là khả năng cũng nứt miền giờ anh nói ngay chỉ phải nói về tư liệu đạo vipassana bây giờ kết giờ cứ chặt chẽ sắc đầu bên đây cũng nứt chặt chẽ sắc đầu bỏ giờ nó về miền chặt chẽ sắc đầu bỏ chặt chẽ sắc đầu nè tây về miền nè tây anh nói ngay chẳng giờ kết bàn kết về đôi từ khné về miền dương miền kê ấy nắp anh à thì đây dùng qua là ập tạ xây nhà nó về nơi miền là ngay chẳng cứ à nâng về từ lia đạo vipassana chẳng còn là từ ập rum rười rười tới đò nơi ập tạ xây nhà nâng bàn tới bàn về ập miền khâu ấy khné rồi về nẹt đầu tây để bán hay những dương bàn nâng bị rum dương bán về tiện tuông năng của sao bị ba ấy chẳng mến đấy vấn đề ạt ta dương nè bán về ạt miến rồi miến ta về nhiên đằng à ròm đằng ảnh đằng ảnh chẳng bờ về ạt miến dương nè bán cho nè được tì để bán có nè tí có chặt chơi được sạc rụp tôi từ khnề nằng chẳng bán ta về ạt khâu ấy khnề tê để dương bán ấy nằng nè tì bán nằng về miến chăm bạch to để dương bán ấy để dương bán có chặt chơi được sạc rụp bản tai về to là miền nhiên đo ạt tạ xây nhà nâng chèn má rồi chẳng dân ạt bán nên là tây bán về miền khâu ấy vì dân bán chặt chẽ được sắc rụp đôi từ khné nâng mà dân bán này là tây bán về ạt khâu ấy khné bản tai to là đo ạt tạ xây nhà nâng đây dùng qua thà khluôn dân khluôn kề nâng chèn chẳng tệ ai nơi không vì thấy chặt để đằng à róm năng ảnh về miền là nắng hay năng à róm rồi bọt chặt năng ảnh năng đôi khné tiền vì pro tao tại vì pasana cả là năng về le nơi ạt tạ thực thể năng chẳng tới nông chỉ vật nè cột về lé về ạt miền bằng hà ấy chỉ mui năng chặt để đằng à róm năng thả trời bám chặt ấy đợt tây xây ấy đợt tiệt tế ao chỉ chặt để cùng phung và cọt năng để nơi ru nó về miền chặt năng ao chỉ chặt phung và cọt năng và cọt chỉ nè ạt tạ máu về trời hàm tần hà trập thì mũi khné nâng cao để miền sập tệ rồi lật đằng nằng về ắt chạm bắt chết ấy tiệt tê ao chỉ chết nếu về mình mến chỉ ắt ta tu khruẩn chẳng hay ca khơi như rú tam phơi nề lưu sầm lén tam phơi thì chia máu hận đát ca chết nâng cả na bờ miền trầm thì chết đằng à róm về ắt miền ắt ta tự thế về ắt sầm qua thà miền dương được nông lộc này tê anh nâng để sầm khăn nông ca để ruồi phật đầm pi phiệp tam tăng chẳng yết chẳng ao ấy năng vì vô bỏ ông sầm đai nhá nè vì khâu chẳng lái nè chẳng lái miền ru nơi tịch thệ này say rứ có áp tạo việt tụ pa tiền ná để bậc cơ bàn hới nơi tịch thệ này say nấng rứ có áp tạo việt tụ pa tiền để bậc căn chia áp ta nấng để bậc quân nâng bàn nơi tịch thệ nâng hái hay ập miền thì đây sau sắc xuống đó nhẹ từng lái ruột khơi nhé ta nhầm bỏ ăn ruột khơi nhé ta trời gái mình đều bị khâu từng lái ta tha cốt có ruột khơi như thế nên xung bay cho bỏ ăn nó cứ bỏ ăn màu bình chịa không gì cái đây nâng cứ bàn đây tha tịch thệ nâng để về nom ở dương sau sau sập cột tới không rương ấy nâng á nâng ảnh cứ tịch thệ này say hay bỏ ăn làm đại cái này chạy chỉ pi thế mà này con ông ắt tạ việt tụ ba tiền nấng anh nấng việt chỉ sơ cài giờ tịch thệ hay nữa sao tịch thệ phần màn tiền nấng việt châu nông tịch thệ này xài nấng đại việt nam ở miền từ đây sao sắc xù nấng anh chẳng này con ông
การเดรปุตบอสัตย์ยังสดับเรื่อยๆนั่งเนี่ยชีวิตจะปรากฏได้ครุเปไปเดียกุญจักรงในยังก็เมียนไปเยียนดังอารามตัวจีมวนตัวดอกก็ก็เวียนดังอารมณ์ฉันคือตัวเชี่ยกวงในขนมตีน้าก็ระหายระหายฉันเทคือบานได้เทวีอัตเมียนตามตั้งอย่างนี้จนอ๋อไอ้ฉันเทเนยน้าก็ด้วยเชี่ยเนยน้าเพราะเมียนได้เวียนดังอารมณ์ฉันเทแต่นั่นคือได้ปัญญานั่นจำรานเทจับจับเละขณะในสเพียบานมอมตอมเมื่อวิพัวการเดเมียนเย็นการลางนั่งเดตำบงเดการรุ่ยเต้เดบัดเต้เหมือนนั่นนั่งยืนครั้นแต่โดยถ้าดังโรชีดจังนั่นแต่นั่งเอาดังโดยมนทิศอาเต้ตัวยืนคอมกึศไม่ก็โดยได้เงียนได้ยังดับได้กึศนั่งไปอัดโดยแต่เงียนได้การลางได้จิตการกำหนดนั่งเต้ปัญหาอัดไอ้ยัยคือถ้าโดยบางลำเทียนกับสูพีปัจจัยยังเป็นนาคาเดยังเรื่องรื้อรื้อปลอดได้ธรรมดาเตี้ยจังไงรื้อรื้อเต้คือถ้ากำหนดบ้านคือเวอัดบัดเตมนโดยท่าเวอัดรวดเตมนนะเวอัดรวดโดยมนนะเวอัดพลอดพลาดไอ้เตยจังเต้คือถ้าเวนู้ประกอบไอ้เคยฉบับยัวฉบับโดยจับบ้านอย่างมอมจอบจังอะไรมนเวบัดจังเต้เวพอดโดยพอดปีใดเดบัดจังเต้อันนั้นได้เวดาอมตมโบงเวเมียนจังจังดาเตยอบรมเต้ดาวเตยฉบับเตยจะมวยนังวิทยจัดจะปลอกอะไรนั่นคือถ้าเวรเบียดโดยถ้าเลือกมุนเกิดเตยอัดเคยเนาะนั่นไงแต่ดาวมาฉบับเตยคือเวรโดยจิตกาเกิดยังแบบตามเปิดเวรในขนมปัญญานั่นไงคือเคยมั้งเคยอย่าต้องเละกันนะเอาประกอบฉบับถ้าเวรอัดเมนจะอัดตาตูครุนกำปงประกอบนั่นเวรจับบานในนั่งมองเดินนั่นไงฉันคือกำลังในเงียนนั้นเมียนกาจำราอันปีตำโบงมาจังเต้เวตวนซอยดอยตะเปบานกระเต้จำราอันเต้จังเต้บานฮีโฮเต้กาดังนั้นเวโดยตึกปิงโดงมุ้ยเอาฮีเต้เต้เชนปิงโดงนั้นตึกโจลเต้รัวรัวเปรย์รัวสตึงรัวตะเลตะเตียดจังอะระเบียบจังอะนั้นดอยเต้เวชบาลอมุ้ยนั้นจังเต้ปัญญาได้ดังนั้นจะดังจะดาวปัจจัยบอเนียมรูปนั่งจะเตี๋ยเตยรู้เตยดาวฉบับวัดดะได้ปุระเตยดาวปัจจัยสมุปาแต่ทัวนั่งเตยเตียงปัจจัยเตียงปัจจิยปันนะสัตย์แต่ทัดในขนมสมัญเละกันนะคือถ้าเลิกล้างกรรมไตรเละนั่งเหม็นขลุ่นเยิ้งเละเลิกไอ้เต้คือตูวิปัสสนานั่งเองได้กำหนดเตลปัจจัยให้นั่งปัจจิยปันนะทัวนั่งเองเตียงปัจจัยเตียงพอลบาปัจจัยสัตว์แต่ในขนมไตรเละทัวต่างอบานวิปัสสนาเมียนกำลังแต่ไอ้ประพฤติได้สิกรได้สอบในขนมปัจจุบันนั้นคือสิกรได้สอบเพราะมันกงวอลจะมวยขึ้นนั่งเพรียนั่งแต่ก็น่ะวิปัสสนาเนาะตามสมุทเฉดไอ้เม้นปัญญาจิตกาดักเจาะเถียนดักเจาะแต่ตามตะเตียงเก็บปะหานะนั่งเองแต่การนาเมียนการเลียสิได้ประกันคือบานได้จะดักเจ้าให้แต่การนาดักเจ้าเจ็ดนั่งไปสร้าละเดินอีโปรเพรียกนวลโดยเจวายวันบ่อหรือบ่อไอ้นั่งเป็นเลยได้เลยสมานั่งไอ้ปัญแท้จำพวกกาได้ดักเจ้าปีเจ็ดเนี่ยนั่นคือต่อละวิปัสสนาเดินโอ้เจ็ดนั่งเป็นเมียนได้คือปาเตียนคือจะแทะนั่งได้จับประกันแต่เวทีจะทวนเจ็ดนั่งโดยกาวายควาลนั่งโดยเรื่องเปรียบเจียกับปศเมียนเรื่องเวงบันเตจมาวนั้นตอนอาภิสัยไอ้ไอ้จังให้ตอนจังบูฮะจังบูซมเมตตาบิดาเนียดไอ้ไอ้นั้นบันเตจจัดตอนก็ตัวนั้นได้เคยบอจังเตอคือถ้าอะไรประกวดเรียกสมบัติเอาหน้าหน้าหน้าไอ้คือเวอัตเมนโดยประเรียชีเทตัวเนี่ยเรียบร้อยไอ้ต่างอ้อนั่นคือถ้าเมียนจุ่มเนื้อตกจัดเลยประเรียชีดาวได้เชี่ยบารมีไอ้จังเตอแต่เนี่ยนกโก้เตยมันเห็นมาเวจันดาอมโยไอ้นั่ง
và to là miền bờ địa chi chẳng thấy cồn chai mê top thì na bờ đây ấy miền cẩm lăng miền tức chất tầm bay thay là xa bờ địa chi nữa nghe nàng ảnh ở bờ địa chi tới về ở miền cẩm lăng á miền cẩm lăng nông ca lẻ bằng chỉ vất tầm bay cà phê bờ địa chi bờ nó cô nâng chẳng bờ địa chi có prom tới thà chạm ở miền bọt sân đào tập về bờ kẹt mai xây miền cô nâng có xong tập bùa tiết có tuôn sao ấy thì tới đòi cam bỏ tha ắt à, đăng đăng tha bờ địa chỉ bớt rước chỉ bờ địa thì đa phong nâng và ắt à, miền dân thập ngái dân chơi miền pet tuồng mà ấy chẳng bàn đăng môn nó cứ to là bờ sột mà chẳng bàn đăng pro đăng sậy ấy xả xua kia nâng ảnh dân lời nó và màn khai nó đăng đăng cồn pro cồn sậy ấy bạc lo chẳng à rồi chẳng bờ địa chi có tam nâng kia tới đó là bờ sột nó ban bờ địa chi bọt nâng ảnh hay đó là ban chứ mình phải chứ làm vậy tha tự buộc nâng vẫn tới tuấn để tuấn cái tha bụi nhiệt địa chi mát ấy nâng bò co tới ta chăm ơi rừng păng á rừng păng rồi tha nơi chi bờ địa chi mà mến bên đầu đăng đây ấy mình tới chẳng mau chẳng chẳng tới có đào tập về lực nâng chư chụp à chụp bò co ấy bà nè ông dương trên tập bu rồi biết đôi bề mà hai chuyện nội anh chăng đến nâng anh và nâng xây và ly ấy ấy nâng kẹp mà xây nâng tam tới là hốt đào tập bỏ ông đạp bề trên bên chia thà bờ đạp bằng cọp dương chia bề trên chia chăng chăng ở dương chia bề trên chia chăng đạp bề trên bên chia bỏ ông cùng cô ở ao nhà thằng ông tam ông ở ao miền cà phê rất là long nơi khai xây mà nó nghe nâng chẳng tới ông riêng tới hay nông ca nó phù nhiệt ấy ấy nâng bị che bị rìa chỉ bớt nè phù đằng cà phê bay đá sờ lạnh bị rìa chỉ bớt nâng rồi chẳng có bị chu nói bị rìa chỉ bớt tới anh đẹp xinh chứ ở hiện tại về ở hiện là mơ về chuyện chia thế sùng bấy về kiện mai xây nâng chẳng tới có về chuyện bọt nâng tới về chia có kết thời dương khục cuồng của bụi chuồn trá này còn là khục cuồng còn mùi man vô còn từ từ nè còn từ anh nói anh về miền tây nhà hà chỉ mùi nâng còn nâng nè còn nâng từ chỉ mùi tới mình chơi ở thuần ấy đôi đặt ở ấy nè đặt ở nghĩa đó là p cái đặt đặt ở cái đặt ở liền nè ấy đó là p từ bàn bạc bàn vô màu cô nó bỏ phục sau ở bàn thì chẳng mình đọc đan ấy chẳng tới vừa nơi chia bìa của mà nữa ấy đòi chẳng tới ơi nó có che tè hạt còn riêng ấy ấy chẳng tới ấy cồm đấy cồm rồi chẳng tới có luôn luôn cồn thà ao từ lọp từ vinh cồn nó prôm đấy đòi từ về lùm bà mà nơi mùi đại ơi nó về lùm bà về ắt miền che ắt thuần ấy na đôi chia bay đa ấy na bờ nuôi dưỡng người sầm khánh trong che ắt thuần nương ai chân để ai phù phê ôp bờ sa ấy ấy đây tục đây lùm ba ấy ba nương dân thông kiềm nô cha ấy mến vận tài bậc khoa sĩ đây ắt thuần người nói đây lùm ui dân à vận tài đời xa miền côn là thua dân che ắt thuần miền côn là thua dân ban xóm ọp rùm chia cùng lăng máu ai miên sử tệ miên thì cái đây ọt thuần nâng anh nâng ban dân về chê tệ xa xe ban ở bao xa tử xe ban đạp thua ấy chân ban nâng tệ tuông cun ở thua nâng và mình chẳng về mình xưa đôi dân nơi lại ấy chân thập liệm bệ ấy gò xa đang tư hay ngụt tực tư sử đột tư ấy tư rư có thà chọn ấy ta tam nâng tới bánh tới dân khơi thà tầng ọt nâng với ọt chùm ràn bánh nha à dân bánh đau ta tam mà sẽ nóc sưu sưu đó nha nâng ảnh với ọt chùm ràn bánh nha hay về bánh đau ai tư nực rực
ដល់រឿងសំណុកសុខស្រួលសុបាយអីកាមកិលេសអីអីទៅតាមការបដិបត្តិបដោយនឹងទៅទៀតទៅអញ្ចឹងវាអត់ប្រយោជន៍ហើយយើងដឹងថាវាស្រួលមែនសុបាយមែនប៉ុន្តែអត់ប្រយោជន៍ហើយវាថែមទាំងនាំមកនៅទុកទោសយើងឃើញភ័យឃើញទុកទោសនឹងទៅទៀតអញ្ចឹងបានជាយើងអាចមកបំពេញបុណ្យកុសលបានហ្នឹងមុនដំបូងចិត្តវាអត់ព្រមទេវាអត់ព្រមប៉ុន្តែដល់ទៅយើងពិចារណាឃើញទុកទោសឃើញភ័យក្នុងវត្តដាក់អីអីចឹងទៅយើងកាន់សិលទៅហើយប្រឹងប្រែងអត់ធន់ទៅយូរយូរទៅវាបានសេចក្តីសុខដែលកើតមកពីសទ្ធានេះសទ្ធាក្នុងបត្រៃសរណគមហើយមានសតិមានបញ្ញាមកយល់ដឹងការពិតទៅអាចដោះស្រាយបញ្ហាក្នុងជីវិតបានដោយខ្លួនឯងអត់មានចាំបាច់តេតិនអីតលតអ្នកដតីអីអីទេមកអង្គឯងក៏អាចរស់សុខបានរហូតដល់ទៅថាជីក្តីសុខមិនប្រកាន់បញ្ញាខណ្ឌនឹងទៅទៀតនឹងមិនអាស្រ័យអ្នកដតីហើយក៏មិនអាស្រ័យនឹងបញ្ញាខណ្ឌទៀតទោះជាខណ្ឌនឹងត្រូវចាស់ត្រូវឈឺត្រូវស្លាប់ក៏អត់មានទៀមទាអីដើម្បីថាឲ្យបានសុខពីខណ្ឌនឹងទេគឺថាសុខត្រង់ការមិនចាប់មិនប្រកាន់នឹងអញ្ចឹងកម្លាំងនៃសេចក្តីអត់ធន់សតិនឹងវាចម្រើនឡើងរហូតដល់ទៅថាមកអង្គឯងហើយដាក់នៅបញ្ញាខណ្ឌចុះបានទៀតណាណាអានឹងដោយកម្លាំងនៃកុសលធម៌នឹងអញ្ចឹងដែលពុទ្ធបរិស័ទយើងវឹកខាត់អប់រំនឹងវាមានប្រយោជន៍អញ្ចឹងនឹងឯងអញ្ចឹងនៅក្នុងរឿងរ៉ាវហ្នឹងដល់ទៅពេលព្រះរាជាស្ដេចយាងមកហើយមើលឃើញពួកអគ្គមហេសីហ្នឹងមាននាង 20,000 នាក់ហ្នឹងបោះព្រះរាជដំណាក់នៅទាំងអស់អត់ហ៊ានកន្លងកនុះព្រះរាជានឹងមកប៉ុន្តែអត់ទៅណាហើយនៅចាំនឹកឃើញថាព្រះរាជបុត្រទៅជាមួយអញ្ចឹងព្រះរាជាយាងទៅមិនបានប្រមាណថ្ងៃទេមុខឲ្យយាងមកវិញហើយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទៅនៅចាំទទួលដល់ទៅទទួលទួលបានព្រះរាជបុត្រទៅហ្នឹងហើយសាកសួរទៅតែអញ្ចឹងទៅវាឲ្យអស់សង្ឃឹមដល់ព្រះរាជបុត្រមកវិញហើយអញ្ចឹងទៅក៏ត្រឡប់មកក៏រៀបចំអភិសេកព្រះរាជបុត្រអីអីអញ្ចឹងទៅឲ្យគ្រងរាជអញ្ចឹងទៅហើយចំណែកព្រះរាជាដាច់ជាងត្រឡប់ទៅវិញទៅទៅកម្មទីកន្លែងសំតាមអធិស្ឋានព្រះអង្គទៅក៏បាននៅបច្ចេកពោធិញ្ញាណហ្នឹងឯងហើយក៏បានសម្ដែងតកាថាហ្នឹងថាតកតងនឹងរឿងអាការដែលឃើញភ័យក្នុងអនាគតហ្នឹងទៅតកតងនឹងរឿងដែលថាវានៅជាមួយកូនហ្នឹងនៅមានបល័យត្រង់អេវាំងទុតិយេនៈសហាមមស្សវេចាភិលាបោអសច្ចនេវីអេតੰភយ៉ាងអាយតੰបេកមាណោអេកោចរេខកិវិសានកបោហ្នឹងឯងមកគេថាហ្នឹងគេវាចាភិលាបោហ្នឹងគឺបានដូចថាពាក្យសម្ដីរស់រាយនិយាយចរចាហ្នឹងគឺនិយាយជាមួយកូនហ្នឹងលួងលោមកូនហ្នឹងនៃកូនហ្នឹងចេះតែដកដានដាច់ឪណាឃ្លានណាចង់ញ៉ាំនេះចង់ញ៉ាំមនុស្សចង់សោយនេះសោយនោះអញ្ចឹងភាសាស្ដាច់ហ្នឹងអញ្ចឹងទៅណាហើយវាមានអាហ្នឹងវាមានវាចាភិលាបោហ្នឹងហើយនឹងអសច្ចនីវាហ្នឹងឬហ្នឹងអសច្ចនីហ្នឹងគឺជាប់ជំពាក់ហ្នឹងឯងជាប់ជំពាក់ត្រូវនៅនិយាយលួងលោមកូនហ្នឹងចាំទៅហ្នឹងឯងអញ្ចឹងបានសេចក្តីខាងលើហ្នឹងត្រង់ទៅថាអេវាំងទុតិយេនៈសហាមមស្សៈមមស្សៈហ្នឹងគឺរបស់យើងសហាហ្នឹងវាព្រមទុតិយេនៈដោយពីរគឺពីរអ្នកជាមួយនឹងកូនហ្នឹងឯងវាមានការជាប់ជំពាក់អេវាំងយ៉ាងនេះជាមួយគ្នានឹងទុតិយេនៈហ្នឹងគឺគ្នាជាគម្រប់ពីរហ្នឹងវាថាតណ្ហាជាគម្រប់ពីរអាហ្នឹងម្យ៉ាងហើយហើយនឹងអាពីរអ្នកនេះជាមួយអ្នករតីហ្នឹងក្នុងរឿងហ្នឹងគឺថាពីរអ្នកជាមួយកូនផងហើយព្រះអង្គក៏ពីរអ្នកជាមួយតណ្ហាដែលនៅមិនតាន់បានលះនឹងផងតែចាប់យកកូនទៅជាមួយនឹងដោយគិតថាគ្រប់គ្រងអ្នកនគរបានក៏កូនមួយមិនបានដល់អាកូនមួយហ្នឹងយ៉ាប់ហ្មងហ្នឹងឯងទាំងហ្នឹងឯងគឺតាល់តែលួងលោមឲ្យកូនមកវិញកូនព្រមមកព្រោះលំបាកនៅមួយស្ដាច់ឪហ្នឹងឯងនាំកូនទ
bên chôn màu bàn chẳng thế bà ông có ê cao trở đây khả kiệu với xa nở cạp bào nắng và bà ông xâm đá anh thà khơi phê không ở nà cốt ai dễ tăng nắng cứ ở nà cốt xâm đá dục to từ một tiết nắng ê tăng phải giang ai dễ tăng bê cơ mà nào nắng xâm lân khơi phê nốt không ở nà cốt nắng cứ không ở nà cốt vì viên phê đời xa nè vì cha bà la bao à xa chân nè vì nè rừng chọc chùm bẹt ai vừa đây này dễ à dễ nếu về chỗ nơi con ông riêng đẹp của tháp bình chưa đào tệ là cha nơi cả tháp xây xây nâng đời chẳng tới tầm lăng khơi thay thả và nơi để chọc chìm bẹ rồi vừa khoa dễ luồng lồm cồn chẳng cứ to tơ na cuột nó về trời ăn rồi hái nè ngày về trời bạt bằng nơi bị giao để trời ban tầm rạch nâng chẳng tới nông ta kia thà nâng cư xâm khánh bình chia trong để thà khơi thay nông à nà cuột nâng để thà dân bà chìa bòn nâng về nơi chọp chùm bệ ấy ấy tầng ơ nâng hay à ca chọp chùm bệ nâng ấy đại Việt Nam ơi miền bà nhà hà to tư xênh xênh tiết dân miền bòn ai phòa máu ở chết tề bàn ấy bình chật chẳng tư cư gọi thà chẳng mấy chẳng má dân chết là ọt thuần bàn chẳng tới vấn đề tập hiệp nơi chết về nơi miền ca phải bùi chẳng nà để mình bàn liệt cắt rực của nâng đoàn chẳng tới về vết bà lá ná về lạc đồ tư đồ phục chết cầm nà ấy ấy chẳng tới về nơi chọp đời sắc sở tạ tự thệ về chọp đời ạt tạ tự thệ về nơi dùm qua thà luôn dân nè cao tiết ấy ấy nâng anh đời về chìa rương ai khơi phây nâng dân cứ toàn tay mà sầm lăng cà bít nông bát chè bòn nông anh nông bát chè bòn nông cứ chè ao cá để trơ sầm lăng trăng để thả niệm mà rùp nông bát chè bòn nè bát chọc bàn nay nhau tham mèn nông phát tê gạt ra sốt nương ấy khơi mình men chè ạt ta tu khôn dương nương cứ thả cầm nót sờ róc máu cứ thả cầm nót rùp chè thiệt mình đắng đấy tức lên chó nương anh ạt ca sờ thiệt nương mình men ạt ta giang ná vì nhiên là thiết ở khơi đối chia ạc à sự thiết đây mình men chia ạc à ta luôn dường chẳng rồi nơi cũng bông khởi bông lừa bông đất kết nước ở khơi vì nhiên là thiết nước đối ạc à sự thiết đây dường ạc à bàn chập và căn thật luôn dường chẳng ạ còn là miền cách và bật tư đòi tiết sản nạc cách khơi xạ và nạc cách lưu chất văn thế ọp rung to để ở dương ắt bạc cam cho thầy dương đi chứ nghe dương ắt kết thật cho nó dương nghe bỏ cho bỏ lại nó cứ luôn dương cứ dương ắt ban tự kết thả nâng chỉ ạt ta tu khuôn ấy dạng ná vì nhiên là thiết nó đôi vì vô chẳng ạ nâng cứ ca ọp rung chóm chóm á mền dân cơ nên nức khơi vô mà bị cha ná thế nó bây giờ đấy bót bằng riêng đây hàng khá đây hàng khá nông nâng thả nâ à đây dân đăng thả đây hàng khá mền khuôn dân nâng à nâng đôi cô vật hạt hơi chẳng á nâng ảnh vô mà tìm mà khang tới về nơi à thầm qua cai để tăng nơi đây thật luôn dân nâng đôi cố trời bằng vật bằng hát tìm mà khang tiền chăng chẳng à ca đời dân bị cha ra ná đây tức lên cho khang cây mến luôn dân nâng xong khánh à nâng á đầm bây ôi mà khơi đây tức lên cho hết đòi tư vì nhiên là thiệt tiền ôi khơi vì nhiên là thiệt đôi chị à ca chăng ạ chăng ban đôi rương xóm buôn tức mập tê ấy ấy nâng về trời kia nâng mà hà phút tử buôn hay nâng tức mập tê đôi vì nhiên là thiệt chăng á để dân ai liếc bằng bán á nô khá răng để thoái đọc rìa mà mô kỳ liền tao chỉ tiền miền bà đệ kìa cả ní cứ thà cứ xoan kha ra thua nâng bà quân tục đại ôi khăn ông lột ní tà mòn chẳng đòi bà nhá để dân mình bán chấp bà căm thà chỉ ạp ta tu khá luôn nâng à vậy vậy để cao lạc nó vì miền ca ở từ xôn từ nó chia mà chả nâng ảnh về miền ca rồi luật rồi lấy bạch từ về nâng cứ sang kha rồi thua để cát sang kha rồi thua để rồi luật về ở miền chia ạt ta tê sùng bấy về nhiên là thiệt chẳng rụp rụp và thua nó ở bạc lúa đây tật lên cho hàng cái đây tật lên cho hàng nóng nắng à cả sự thiệt nắng mình miền chia ạt ta tu luôn chẳng nào về nhiệt nè đây cầm bông lứ nè nâng ảnh cao na bao mình men chỉ ạt ta tu khôn dân hay về miền tây nhà hà ấy đại dân trời khoa sồn bấy tề rương vật ở sang xa à ba giờ phum ấy nương giang na còn trời đọt sài ban na tôi chỉ ca nghe nương riêng tăng lùm ba ấy men bàn tay bờ kết bị tây nhà hà đại dân trời đọt sài ban nương chỉ lát tập phong không đông men tên na
ទោះជាភ្នំមាសភ្នំប្រាក់អីក៏មិនអាចយកទៅប្រៀបបានដែរជាមួយគ្នានឹងលទ្ធផលដែលយើងទទួលបានគឺដោះស្រាយវត្តដាក់នេះអញ្ចឹងកិច្ចការងារនេះយើងតស៊ូមែនទេណាណានេះដោយសារផលមួយធំមកណាផលមួយធំមែនទេណាណាហើយមិនមែនដោយយើងផ្សងព្រេងចាក់ឆ្នោតទិញភ្លៀងអីដូចថាវាមានខុសអីណាអានឹងឯងរឿងលទ្ធផលនេះគឺអត់មានទេគឺមានតែសម្រេចតែប៉ុណ្្នឹងឯងគ្រាន់តែថាសម្រេចបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងក៏បានដែរដូចជាយើងធ្វើដំណើរទៅអញ្ចឹងមានយឺតមានលឿនមានសម្រាអីអញ្ចឹងទៅគឺថាឲ្យទៅវាបានផុតពីអាការតំអក់នៅប៉ុណ្្នឹងទៅយើងអត់គិតទៅប៉ុណ្ណឹងប្រជែងអីជាមួយអ្នករដីដែលបានសម្រេចបញ្ញាបារមីសម្រាប់ជាព្រះអរិយបុគ្គលអីហើយអីទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងអត់មានទៅប៉ុណ្ណឹងបច្ចេងឲ្យចម្រើនទៅដោយអត្តាប្រកាន់តួខ្លួនយើងអ្នករតីអីទេគឺថាការដែលអប់រំចម្រើនបញ្ញាហ្នឹងវាបានចម្រើនឡើងចម្រើនឡើងជាងឆ្នាំមុនអីទៅប៉ុណ្ណឹងហើយយើងនៅជាសពជាមួយគ្នានឹងការកំណត់ដឹងនាមរូបជាបច្ចុប្បន្នហ្នឹងហើយគឺអាការដែលមិនប៉ុណ្ណឹងប្រជែងជាមួយអ្នកដតីហ្នឹងជារឿងមួយកាត់នៅមាននេះហ្នឹងឯងហើយមកសពជាមួយគ្នាជាមួយនឹងលទ្ធភាពខ្លួនឯងចឹងទោះជាយ៉ាងណាធ្វើឲ្យយើងជឿជាក់ច្បាស់ថាវាអត់មានជាអត្តាតួខ្លួនយើងទេសូម្បីតែនៅមានសេចក្តីសម្គាល់ថាយើងហ្នឹងក៏ជានាមធម៌មួយបែបគឺមានសតិរលឹកដឹងបានទៀតអាសេចក្តីសម្គាល់ថាយើងហ្នឹងរហូតដល់ទៅថាទោះជាលក្ខណៈនៃបរមត្តធម៌អីក៏វាប្រកាសជាបរមត្តអញ្ចឹងឃើញថាការដែលប្រកាន់ជាអត្តាតួខ្លួនហ្នឹងគឺកាន់តែស្រាលស្ដើងទៅមែនទែនសតិកាន់តែសម្បូរហ្នឹងហើយព្រោះសូម្បីតែមានតិក្ដីសម្គាល់ថាខ្លួនយើងក៏ប្រកាសជានាមធម៌មួយបែបឲ្យតែប្រកាសជានាមធម៌វាជាបរមត្តហើយអញ្ចឹងហើយនៅពេលហ្នឹងអត់មានចាំបាច់គិតថាមែនខ្លួនទេពីព្រោះវាប្រកាសជាបរមត្តហើយវាអត់ចាំបាច់គិតថាមែនខ្លួនហ្នឹងទេអាគិតថាខ្លួនហ្នឹងវាអត់ហើយណាអាគិតថាមែនខ្លួនហ្នឹងក៏អត់គិតទៀតពីព្រោះវាប្រកាសជាបរមត្តមកវាប្រកាសជាសច្ចៈទៅហើយវាអត់ចាំបាច់គិតថាមែនខ្លួនទេគឺវាប្រកាសដូចជាយើងមិនបានគិតថាពពោធិព្រឹកហ្នឹងមែនខ្លួនយើងអញ្ចឹងយើងអត់បានគិតទេព្រោះយើងដឹងថាពពោធិព្រឹកទៅហើយអាការគិតថាជាខ្លួនយើងវាអត់កើតមានទៅហើយអញ្ចឹងអាការគិតមែនខ្លួនយើងហ្នឹងក៏អត់មានដែរវាក្រណែអាគំនិតគិតថាខ្លួនវាអត់កើតតែប៉ុណ្្នឹងឯងចឹងជាមួយនឹងបរមត្តហ្នឹងអញ្ចឹងអត់មានគិតថាមែនខ្លួនយើងអញ្ចឹងគេអាគិតថាមែនខ្លួនវានៅក្នុងគំនិតមានខ្លួនយើងគិតហ្នឹងឯងដល់ទៅបរមត្តប្រកបឡើងវាក្រណែអត់ចាប់ប្រកាន់ជាអត្តាអញ្ចឹងវាអត់គិតថាមិនមែនខ្លួនវាអត់មានគំនិតគិតនឹងអញ្ចឹងទៅទៀតអញ្ចឹងនៅក្នុងសកាយយតិថៈវាត្រេះរិះតែរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណជាខ្លួនដល់ទៅព្រះអរិយបុគ្គលដែលបានវឹកហាត់ហើយអប់រំហើយនៅក្នុងអរិយវិន័យហ្នឹងគឺសេចក្តីត្រេះរិះថារូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណជាអត្តានោះវាអត់មានណាវាអត់មានអាសេចក្តីត្រេះរិះនឹងកើតឡើងគឺបានន័យថាអវិតកៈប្រកបដោយទិដ្ឋិហ្នឹងវាអត់កើតតែប៉ុណ្្នឹងទេមិនមែនមកគិតថាមិនមែនខ្លួនទេវាមានបានអីគិតថាមិនមែនខ្លួនបាទការគិតបញ្ញខន្ធថាជាអត្តានឹងវាអត់កើតហើយនឹងគឺមានតែបរមត្តទេដែលប្រកាសឡើងអញ្ចឹងវាដូចជាដីខាងក្រៅអញ្ចឹងយើងមានបានគិតថាជាទូខ្លួនអីណាដើមដូងដើមថ្នោតអីនឹងយើងមានបានគិតថាជាទូខ្លួនណាបរមត្តធัวដែលមានជាប្រកដីនោះវាប្រកាសលក្ខណៈជាបរមត្តអញ្ចឹងទៅនឹងឯងដល់ទៅពេញលេងទៅបានស្រាវជ្រាវឃើញបច្ច័យទាំងពីព្រោះកម្រិតនឹងវាត្រូវជាញៀនកើតឡើងវាតល់តែឲ្យច្បាស់ថានាមរូបមិនគួរភ័យមិនគួរតក់ស្លុតមិនគួរត្រូវការប្រាថ្នាអីហ្នឹងគឺនាមរូបបរិជ្ឆេទញៀនហ្នឹងពេញលិញហ្មងណាទៀតបានឲ្យឃើញបច្ច័យរបស់នាមរូបគឺបដិច្ចសមុបាទធัวហ្នឹងទៅបានវាតល់ឲ្យច្បាស់ថានាមរូបហ្នឹងអាស្រ័យគ្នានឹងគ្នាវាអត់គួរភ័យខ្លាចតក់ស្លុតទៀមទាអីចឹងចឹងទៅបានដឹងថាអូអាការតក់ស្លុតដែលកើតឡើងនេះព្រោះអវិជ្ជាដែលអត់ដឹងនាមរូបនឹងឯងវាមានញៀនកើតឡើងដឹងចឹងណាដឹងថាមកអំពីអត់ដឹងនាមរូបនឹងបានវាមានភ័យតក់ស្លុតទៅបានឃើញការកើតឡើងនៃកម្មដែលធ្វើឲ្យយើងអស់សង្ស័យព្រោះយើងជឿហើយជឿថាមានបដិសន្ធិហើយប៉ុន្តែវាមិនដឹងថាត្រូវទៅកើតជាម៉េចបើនាមរូបវាអត់មាននាមរូបណាកើតហើយទៅកើតទៀតផងនឹងវាមានតែកើតអីរលត់
ត់ទៅអញ្ចឹងវាមិនដឹងបដិសន្ធិហ្នឹងវាត្រូវបដិសន្ធិយ៉ាងម៉េចតលឃើញការកើតឡើងនៃកម្មបានវាអស់សង្ស័យឃើញអានុភាពនៃកម្មជាបច្ច័យឲ្យមានបដិសន្ធិហ្នឹងជាធម្មជាតិអញ្ចឹងទៅអត់មានអត្តាវិញ្ញាណស្ទុះកន្ទោលទៅកើតទេប៉ុន្តែកម្លាំងនៃកម្មវាឲ្យកើតនឹងឯងបានដឹងអវិជ្ជាជាបច្ច័យនៃសង្ខារដឹងបច្ច័យពីអតីតអីមកដល់បច្ចុប្បន្នហ្នឹងគឺអវិជ្ជាជាបច្ច័យនៃសង្ខារនឹងឯងវាបានឃើញបច្ច័យរបស់នាមរូបហ្នឹងអញ្ចឹងតលនាមរូបបរិជ្ឆេទញាណច្បាស់លាស់ហ្នឹងអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងដែលបងឡាំធៀនសាក់សួរហ្នឹងគឺមានអីក្រៅតែពីយើងស្ដាប់ដើម្បីសាររើបញ្ជាក់ហើយក៏ជាការរំលឹកឲ្យមានស្មារតីនឹងព្រោះយើងបញ្ញាទន់ខ្សោយវាត្រូវតេតួងនឹងការស្ដាប់ហើយស្ដាប់ទៀតព្រោះបច្ច័យនៃការស្ដាប់នឹងយើងពិសោធន៍ដឹងមកថានាំឲ្យមានបញ្ញាចម្រើនឡើងច្រើនតេតួងនឹងការស្ដាប់នឹងចឹងទៅហើយក៏យើងអាស្រ័យកុសលផ្សេងផ្សេងទៀតនឹងឯងជាឧបការៈព្រោះនិវរណៈនឹងវាធ្វើឲ្យបញ្ញាទប់ពលធ្វើឲ្យសតិប្បដ្ឋាននឹងកើតអត់បានវាវិញអញ្ចឹងគឺថាប្រតិបត្តិគ្រប់សង្កត់នៅនិវរណៈនឹងទៅទៀតអញ្ចឹងទៅឲ្យសบายចិត្តក្នុងកិច្ចការងារជាកុសលឲ្យពេញចិត្តនឹងធ្វើកុសលដោយអត់មានចាំបាច់ផលតបស្នងនរណាសរសើរនរណាឲ្យលុយឲ្យកាក់អីទេព្រោះរង្វាន់ធំសំខាន់គឺស្ងប់រងាប់នៅអកុសលនិវរណៈនេះឯងក្នុងបុណ្យកុសលនឹងលទ្ធផលនឹងធំជាងមេជាងដីទៅទៀតមិនមែនយើងទៅត្រូវការអីក៏ពេកកបុកតូចតាចនោះទេលទ្ធផលដែលយើងដឹងថាលទ្ធផលដោះស្រាយទុកក្នុងវត្តដាក់នេះវាអត់មានរឿងបានសម្បត្តិស្ដេចចក្រសម្បត្តិទេវតាអីយកមកព្រៀបបានទេកិច្ចការងារនេះទោះជាតឹងលំបាកអីក៏ដោយឲ្យតែមានការចម្រើនឡើងគឺយើងសប្បាយចិត្តហើយទាំងហើយហេតុមានផលក៏មានតាមនឹងទាំងឲ្យតែហេតុនឹងចម្រើនឡើងពេលណាគ្រប់គ្រាន់អញ្ចឹងវាសម្រាប់ផលហើយប៉ុន្តែបដើទៅនឹងឲ្យតែបញ្ញាចម្រើនឡើងនឹងវាត្រូវកាត់នៅអាការកវាយកវល់ត្រូវការប្រាថ្នាផលនឹងទៅទៀតណោះវាអត់មានទេសទេងបើដូចជានៅក្នុងសេចក្តីប្រកាន់តែមានខ្លួនយើងវាត្រូវការដើម្បីឲ្យយើងបានផលជានេះជានោះអីចឹងទៅដល់ទៅវាប្រកាសជាបរមត្ថទៅវាអត់ត្រូវការឲ្យបរមត្ថធัวនឹងបានអីក្រៅតែពីដឹងថាត្រឹមតែជាបរមត្ថធัวនឹងប៉ុណ្្នឹងឯងវាអត់មានទៀមទាថាឲ្យវិញ្ញាណនឹងបានអីវេទនាសោយអារម្មណ៍នឹងបានអីដីទឹកភ្លើងខ្យល់នឹងបានអីវាអត់ទៀមទាដើម្បីឲ្យនាមរូបនឹងបានអីទេមានតែការកំណត់ដឹងនឹងឯងជាសបាយបដិបទាតទៅគ្រាន់តែថាវាមានខាបដិបទាទុនធាភិញាអីទៅតាមនឹងនឹងឯងដែលជាសេចក្តីសម្រេចនោះតែវាត្រូវកាត់នៅអាការប្រាថ្នាទៀមទាដែលវាជាគ្រឿងដែលនាំឲ្យកវាយកវល់នឹងវាត្រូវកាត់ចឹងទៅបានវានៅក្នុងសបាយបដិបទាបដិបទាជាទីសបាយនៅដោយការកំណត់ដឹងនាមរូបនឹងឯងចឹងប៉ុណ្ណឹងណាទេណាសូមអនុមោទនីចឹងណានាងខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំលោកគ្រូព្រមទាំងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិងសូមគោរពសួរសំណួរលោកគ្រូអំពីខគ្នៈសូមលោកគ្រូជួយបញ្ចូលអំពីខគ្នៈទាំង4សន្តតិខគ្នៈកច្ចខគ្នៈសមោហខគ្នៈនិងអរម្មណខគ្នៈព្រោះតែខគ្នៈនេះហើយដែលជាដុំធ្វើឲ្យសត្វលោកយើងវាអត់មានសភាវធម៌ប្រកាសឡើងតាមលោក6តាមផ្លូវភ្នែកតិចចំហណ្ដាតកាយចិត្តនឹងឯងឮឃើញសត្វថ្ងៃនេះគឺយើងអ្នកឮយើងអ្នកឃើញយើងអ្នកធំក្លិនដឹងរស់ដឹងផោតពៈនៅមានសកាយតថេអត្តាតួខ្លួនគ្រប់អរិយាបថទាំង4ដេកដាល់ឈរអង្គុយនោះវាបំបែកខគ្នៈហ្នឹងអត់បានសូមលោកគ្រូជួយពន្យល់បកស្រាយអញ្ចឹងគឺសិក្ដីហ្នឹងក៏បាសិកាក៏បានរំលែករំលឹកនៅក្នុងសិក្ដីហ្នឹងផងដែរហើយកិច្ចប្រតិបត្តិហ្នឹងគឺសតិប្បដ្ឋាននឹងឯងដែលបានរៀបរាប់មកហ្នឹងគឺការដែលរលឹកដឹងហ្នឹងព្រោះយើងគ្រាន់តែស្ដាប់ហ្នឹងវាអត់ប្រព្រឹត្តទៅក្នុងការបំបែកចែកខគ្នៈហ្នឹងទេវានៅតែក្នុងខ្លួនយើងកំពុងតែអគុយស្ដាប់ពធហ្នឹងតែដល់ទៅសតិប្បដ្ឋានបរិបត្តិស្ត
tập thàn nó miền à rầm rồi bao sự tập thàn nó cứ tập tam vì xây xã lệ cả nã ni mùi ni mùi nương anh đào tới vì xây xã lệ cả nã phải cọt lang ni mùi ni mùi nương anh để nhiên nông vị pasana nó cả lang chùa tha bầm bay nơi khẽ nè nương cứ vị pasana nhiên nó chấm ran lang chẳng tới bầm bay rùa thua nè mà thua đầy lại bị khné tới về ăn miến ập tạ tết thẻ nương rồi à khẽ nè sành nhà nương anh để về nhóm ăn miến ập tạ tết thẻ sành nhà sầm quan nương á về chia phải cháy này ập tạ tết thẻ này sầm quan tha chia ập tạ về pan nhà về trăng ập tạ tết thẻ nương khẽ nè sành nhà nương về nhóm ăn miến pan nhà cứ ập tạ tết thẻ nương chẳng cả na bơm cầm chặt bằng nơi ắt tạ để thệ bán chẳng về ắt miền bản nhà ấy chỉ mui nâng khẽ nè xây nhà nâng thề về đôi chia tha nơi khăn ông cái chia khẽ nè chẳng chạ khẩu vị nhiên phật tiệt sanh cái chẳng tới đà chạ khẩu vị nhiên bậc cọt lang đào sự tập than đi pa sanh á chẳng cứ về ắt mà chở lâm chỉ mui nâng lư đại chia sạ và nạ ni thề chẳng ca lư sao tự nhiên nâng đại phơ sạ và nặng kịch nâng ạ với đời lại xế cái này sự hiệp này bỏ ra mặt thua nâng cứ về ăn miên tật thệ tật chập và căn vô mà thôi chỉ tu khốn đấy về ăn miên cua ấy vô mà thôi chỉ ạt ta dưng nè khơi nhỉ chừng vì pro vì chỉ bỏ ra mặt vì chỉ thâm mà chết đôi bề tết lư mà chẳng ai dưng bán được và căn đã bề tết để miên phần lư nó chỉ ạt ta tu khốn chẳng na dưng ăn ban và căn vì nhiên là thiết lư sầm lê nhỉ vô mà thôi khốn thế vì chỉ thâm mà chết về đôi chỉ thâm mà chết để về miền chỉ đây tất lên cho lại chăng á nàng ảnh về ban bậc cọt máu ao chấp bậc căn thả nâng chỉ ạt ta tu khôn á ai à thăm mày chiết ní về thay mình nhiên là thiệt màu tiền chăng cứ việc phơi sạ và nặng cách lử về miền ạt ta là nẹ lử vận tải về chỉ tu bình nhiên là thiệt lử nàng ảnh ai bình nhiên là thiệt là tây tiết đừng khém khê giờ nạ kịch về đời lai từ tiệt về ăn miên ạt ta nè khơi nâng máu chỉ nè lư nè khơi nè lư nâng máu chỉ nè đừng khém nè nâng ai về lê ạt ta từ thệ bàn tới vận tải về chỉ cách bao vị nhiên to khnề nâng à đối chứ nãy cứ về ăn miên từ thệ ấy mà chập và căn giờ mà phơi tu luôn dưng nè phơi cách nâng tê buồn nít chỉ thâm mà chia ta đôi ta dưng từ và căn cây mà ni thạc luôn dưng ngầm ấy tại vì căn đông bịch đông mê rồi có ra đây ấy cái nông tham mà chết mà thơ khôn dương như mấy về ở đây về ở dương tây chập và căn này giang nam mấy nhà ní vi chưa tham mà chết đối đây tham mà chết là tây tiệt đài cứ tham vi chưa tham mà chết mũi để phơ cách khởi phơ cách lử cái này dương người nó từ khơi dương người nó từ lử vi chưa về nhiên là thiết bàn về thơ cách khởi cách lử cách đằng là đằng cách nực cật ấy nó dương người nó bằng làm thiên này nó vì chỉ chết để chúng ta chết để ăn ta cật nâng à nó cứ sợ tệ rồi lập bàn chẳng tới về bẩm bài khẽ nè tới về ăn miên tu luôn dương tệ mùi nâng nè khơi phong nè lư phong nè đăng lên đăng rô à tệ về bắt à ắt ta tệ thệ nâng tới về nơi sau tệ cách này bò ra mặt tệ thua nó về đôi chỉ thăm về chia tệ để dương bàn tệ qua và căn huông hay rô bài rô tập rô sọc tục ấy nâng giờ mấy giờ ma chỉ mui khi nâng rồi bò ra tệ vàng ná cứ thả ca để mình huông hay nơi bò ra mặt tệ thua để thọp để sầm qua chỉ luôn dương đòi ắt ta tệ thệ nâng có việc bắt ắt ta tệ thệ nâng tới chẳng tới à ca để phải qua đòi bậc cao xin miền bắc như vậy ấy chỉ đam nâng cao về rồi luật bắt ở từ đòi hôm nay này sky giờ từ thế đây chưa phải chạy này ca cầm năng ca giờ này ở sau ấy xin nâng cứ thay về từ rồi luật từ tam để ca liệt băng nơi ập tạ từ thế nâng chẳng chỉ cái đây sập chẳng ở nấy chỉ là tập pha để put bỏ để sập dương tự tu ban thấy dương đằng luôn thay chiều đồng quan thông chiêng vây từng ao thấy xong cua sầm rạp dương nẹt bàn thiệt xong cua trầm trư bị pro về ăn men dương chỉ nẹt bằng cao ban dịch khăn đang mau rồi hốt mau vấn đề còn là thay về ăn men cà che đằng nấng à vị chia nấng về nằm ở miền tịch đây dùng qua thay chia ta tu luôn nằng nằng anh đào mau ở lâu nấng về xong mà
ព្រោះមានពុទ្ធសាសនាមានពធូរហើយការដែលយើងទទួលសេចក្តីទុកក្នុងវត្តដាក់មកហ្នឹងវាមិនមែនមានតែទុកវាមិនមែនមានតែបាបណាវាមានការបំពេញបុណ្យមកហើយឥឡូវហ្នឹងវាលមួមលមួមរកការពិតនឹងឃើញហ្នឹងឯងអញ្ចឹងគឺថាវាសំគួរទេអាការដែលយើងត្រូវសម្រេចលទ្ធផលបាននេះការដែលមិនកង្វល់ជាមួយខណ្ឌហ្នឹងណាវាសំគួររៀងរៀងព្រះអង្គរៀងរៀងខ្លួនគឺថាពិតមែនដែលរង្វាន់ហ្នឹងវាពិសេសអស្ចារ្យមែនប៉ុន្តែវាសំគួរសម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទយើងហ្នឹងពីព្រោះវាជាការពិតដែលយើងអាចបានបង្កើតបញ្ញាខណ្ឌហ្នឹងមកវាសំតែទទួលនិព្វានសម្បត្តិហ្នឹងជារបស់ខ្លួនរៀងរៀងខ្លួនមែនមែនថារង្វាន់ធំម្លឹងម្លឹងយើងដូចជាមិនសំបានទទួលអីមែនទេសម្បត្តិរបស់យើងទេសម្បត្តិយើងស្រាប់ហើយគឺនិព្វានសម្បត្តិហ្នឹងឲ្យតែយើងដឹងតែបញ្ញាខណ្ឌមិនមែនយើងអ្នកធ្វើមកយើងដាក់ចុះទៅត្រូវបាននិព្វានសម្បត្តិហ្នឹងគឺថាសំគួរសម្បត្តិរបស់យើងស្រាប់ទេតើនឹងឯងរង្វាន់ធំមែនប៉ុន្តែមិនមែនថាមិនសមយើងបានអីអញ្ចឹងមែនទេសមហើយពីព្រោះគ្រប់អង្គគ្រប់គ្នាអត់មាននរណាធ្វើបញ្ញាខណ្ឌមកទេអញ្ចឹងសម្បត្តិរៀងរៀងព្រះអង្គរៀងរៀងខ្លួនត្រូវទទួលបានគឺនិព្វានសម្បត្តិត្រង់ដែលមិនចាប់ប្រកាន់បញ្ញាខណ្ឌដោយសារកំណត់ដឹងថាជាទុក្ខជាអ្នកអត្តាហើយគឺថាការមិនចាប់មិនប្រកាន់នោះគឺដាក់ចោលដូច្នេះការដាក់ចោលនោះគឺនិព្វានសម្បត្តិនឹងឯងអញ្ចឹងសូម្បីតែនៅកុមារាកុមារីអាយុ7ឆ្នាំមើលបាននិព្វានសម្បត្តិដែរវាសមគួរណាវាសមគួរនឹងបានដូចថាបុណ្យនឹងរៀបចំកើតមកជាកូនប្រពុតព្រះរាហុលអញ្ចឹងទៅកូនធិថៃកូនបរិជាអញ្ចឹងទៅយ៉ាងណាមិញយើងក៏កូនប្រពុតដែរវាសមគួរនឹងបានទទួលមរតកពីព្រះអង្គពោធិបក្កយធម៌និព្វានសម្បត្តិនឹងវាសមគួរនឹងបានអញ្ចឹងឯងចឹងសូមអនុមោទនា